Chung Pathen vangboh jal in, chun nunau bu phukeh in, sen neo a kon a suh a tou galkai jouvin. Pah lhingsel in nahung pah kei dingin, nang vang alom lou vangpeh kachan, kalung alhai ngei e. Loi le gol in nina kipol, ina hepha poi, kana gelpha poi, chunglam thilgon kidang, sen ang koi ding joh in eipei, kadin chamkim le monna eipetai. Nang vang nalungdam eipe Pathen, loupi nachang jing hen. Kalungset jing e, kangailut jing ding, kum khosot in lha ponge, natuhdet jing inge, genthei ni nop ni hin dingdet jing hite. Chung Pathen song umin, taonan tong pan jing hite. Khutjem mong bei bangin, ikingailutnan jong daiti neida hen. Chun le jong lunggil a ataona, chung Pathen gonpen ahung thong lhung. Tunin Pathen le mipi anga, panjal kisangin sala khang ilhatai. Nang kei dia laitan, kei nang dia laitan, nang kei a lungmong ding, kei nang a kipah ding. Ami jatang laiya chungmang Pathen janggong ihi. Maicham a tunin ngoso hitan. Pathen in Eden a atundoh, insung sempi din nang kalheng e. Ken jong thichan a nanungjui a, kithopi jing ding nangma kahin jon tai. Nang kei dia laitan, kei nang dia laitan, nang kei a lungmong ding, kei nang a kipah ding. Ami jatang laiya chungmang Pathen janggong ihi. Maicham a tunin ngoso hitan. Tunia pat hinkho lhum kei a ding, ikitepna lhon lhapoi hite. Nopni Christian insung nom sem dia pangkhom jing ding. Nang kei dia laitan, kei nang dia laitan, nang kei a lungmong ding, kei nang a kipah ding. Ami jatang lai a chungmang Pathen jangol ihi. Maicham a tunin molso hita. Nang kei dia laitan, kei nang dia laitan, nang kei a lungmong ding, kei nang a kipah ding. Ami jatang lai a chungmang Pathen jangol ihi. Maicham a tunin molso hita. Maicham a tunin molso hita. O chun le jong ai lunglai a ka vop jing. Nop ni le da ni kho a mil jou lou. Na lai gil ga keima chung Pathen malsomnan tuni. Sana khanglhang golang koi ding kahi tai. Sen lunggu a i dei le i ngai chan hi. Chungmang Pathen malsomna. Ami jatam lai a chung Pathen janggop ihi. Golse lungthom hao hi o. Pen na chun nu le josin sung ngai dalha. Se lungmon na dia lim bang nei bel le. Ka pe khut je mang bei bang bei lou ding ka ngailutna. Ka lung a lhai ta ngei e nang ka chan hi. Se lunggu a i dei le i ngai chan hi. Chungmang Pathen malsomna. Ami jatam lai a Lamkaina ngailutna in. Sen lunggu a i dei le i ngai chanpi. Chingmang Pathen malsomna. Ami jatam laiya, chung Pathen janggop ihi, golse lungthom hao hi o. Loi le gol in nina kipol, ina hepha poi, kana gelpha poi, chunglam thilgon kidang. Sen ang koi ding joh in eipei, kadin chamkim le monna eipetai. Nang vang nalungdam eipe Pathen loupi nachang jing hen. Kalungset jing e, kangailut jing e, kum khosot in lha ponge, natuhdet jing inge, genthei ni nop ni hin dingdet jing hite. Chung Pathen som umin, taonan tong pan jing hite. Khutjem mong bei bangin, ikingailutnan jong dai ti nei da hen. Pathen janggop ihi lhon tan, damsung in lungkitoh in, alhum akha nekhom, donkhom jing thei dingin. Christian insung semdoh jou thei dingin, ihatna le ikinepna chunglam bou hi jing jeng hen. Kalungset jing e, kangailut jing ding, kum khosot in lha ponge, natuhdet jing inge, genthei ni nop ni hin dingdet jing hite. Chung Pathen som pumin, taonan tong pan jing hite. Khutjem mong bei bangin, kingailutnan jong dai ti nei da hen. Khutjem mong bei bangin, ikingailutnan jong dai ti nei da hen. Phat phatna lang ana nei tau hitin. Phat sotpi a pat a, houbung sung ahin, chule mounu te ahin, moupa te ahin, mihem hina tahsa, lunggel a, jat chom chom lou jongle, amun te ho, aphat te ho, lhung thei dinga Pathen phat pha eipeh jiuvin, amasapen in Pa Pathen chu thangvahna ipe masa uvin. Ajole program hi inei soh kei diu katahsan in. Program hi 400 lang kitat ahin, aneilou mai ho le, asa ho mai kilah thei ding. Program Amasapen in nei pan in kati, aban le iche diu dan, aban chu kan sei ding hinte. Gollhang Thanglimbang Baite le nungah Neboilhing Touthang, houdan theng suina. Kin gon amun, Deep Highland Christian Church, anikho 26 March 2025, aphat 11 CM. Choma tina hi, 12 masang vai tina hi. Kin thempu Pastor Chungkhugin Mate, Secretary, GMS Manipur Synod. Phat hung toh tang le KCK Chairman kei kahung hitan. Mipi la sahkhomna, houbung la, la sim li chu, khanglai hon hon doh uvin lang. Phat pat taona, Upa Nethang hung hintin. Recommendation simdohna, houbung Secretary. Maicham simpina, anu hung hintin. Abana kin thempu phat, Vahchoi la, nungah Chongneo, lemna thusei, Reverend Ol le Apu Neo. Pute phat, chujou pat le chun Vahchoi la, Nu Chongpi a hung hi kit intin, ama hung kichai le houbung te phat hung hintin, aban le innei te phat. Kipa thuseina, pepa. Kikhenna le ankong taona Upa Haothang. Kikhen teng le hin ankong sokhomna um ding ahi ti chu mipi ho jousen gel hitin. An jou teng le, mounu hi, chulai pat a hung ding ahi, minu mipa te ho hi. An phah phahna hi mipi ho ding chet chet, ding chet chet utin. Houbung upa pun an pui ding ahi, chua hi pastor pan an la ding. An la chai chai le mounun pastor pan atouna mun an jot phat le keima ma in, ibonchauvin tou taute kati tokah in adin soh kei ding u. Aban le hichea chu itou pan ding u, hichea chu program hung kipan ding hintin. Kipa ume, mipi te jousen bonchauvin ana tou soh kei ute. Tua hi kipatna la, houbung la la sim lina chu, isah diu hin, tin ibonchauva itou diu, isah diu hinte. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdon suhgenthei te, michonse te jong. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Pathen le, amen mang kate. Nachate ho, tuni khochan geiya, nangma houdan chu kitoh a, jui thei nalai dinga, phatpha damna eipeh uva tunia, kipah thanop tah a, athu alah a kana sei thou jong le Pakai. Tunia, atah a neimusah uva, atah a dinmun a neikoi jeh uvin, kakipah uvin Pakai nakoma kipa thu kasei in ahi. Pakai tuni ka program ding ho hin nangman namusoh kei, neisoh kei in. Hijeh chun tunia, Kimkim, thempu natong ding, nalhachapu jong, naumpi a, nadinpi a, amukamte ho namanchah a. Pakai, mihem kahiuvin phat chomcha khat kakilhoikhom nauva, nangma lunglhaina le nangma kipana a kathilgon ho kachai thei diuvin, abul a pat a atop chan, na Lhagao Theng puihoina ngaicha in, hiche kachun hatchungnung pen Pakai Jesu Christa min in nakoma kahung tauvin ahi. Amen. Tun recommendation simdohna pa, houbung secretary pa phat napeh leu hen pa. Tunia Pathen houdan thenga kicheng ding teni, houbung a kona amani Pathen dan thenga akichen lhon ding, imasa asuboi, ahilouleh houbung a konin aboi umpoi ti aphatchetna, awareness a lekha chomcha amani a kon, houbung teni a konin hin simdoh inge. Amasan sopipa Tanglenmang Vaiphei KCC houbung a konin hin simdoh inge. Kuki Christian Church D. Phailen Churachandpur Gambihtu hetpina. Golhang Thanglenmang Baite, son of Thanggollal Baite le Chongboi Baite hi D. Phailen Christian Church houbung mi le sa houbung dan a kitup tah a hinkho mang, kineppi um tah mi ahi. Houdan thenga jinei dingin houbung in ahimona ding akihepon, houbung in houdan thenga kin aneina ding hi akipapi in, Pathen in phatthei thengsel in hin boh in tahen, hichu houbung a kona lekha hin ahetpi a, C. Sanglen Chairman, chule Gamboi Secretary. Aban le nungah Nemhoilhing, M. Songgel Evangelical Church, Evangelical Church Association, M. Songgel Pastorate Area, Churachandpur District, Manipur. Hina le phatseina, biodata, min nungah Nemhoilhing Touthang, pa min Upa Simon Touthang, nu min Nunun T. Hechin, pen nikho, date 19 lha 3, 1997, Baptist achan nikho, date 20/5/2013. Achansa Pastor Reverend Thangkholun Haokip, themjilna lama MSc, BEd. Lhah nikho le 25/3/2025, 12 noon. Lhahna mun M. Songgel Evangelical Church. Union Sunday School hiltu in jong ana pange ama hina. Chule EVD choir a jong ana pange. Hiche ama kin nei nia kin thempu hile Reverend T. Haopu Haokip, Area Pastor, MSPA. Ama le insung mite hi M. Simol, M. Songgel ECA member hingset ahiuve. Church Committee in achung thu kona akinei jin, houbung dan thenga ajinei mona ding ima akimupoi. Houbung miten akipapi in Christian insung nom semdoh dingin kalhauve, Pathen in phatthei naboh jing hen. Ahetpia Upa Nokhojang Haokip Chairman, chule Mr. Paothang Haokip Secretary. Hichu tunia Pathen kin thenga dinga jinei ding teni alang langa houbung in amani Pathen dan thenga jineina hat ding akikhol in ahimona imi chang lou jeh in tunin Pathen mina kicheng thei dingin houbung in Mipi ho, ahung kalson ho jouse hetpi dingin phondohna kanei, kakipah e. Tun, anu pha, maicham sihpehna pha, anu pi te. Tuni kin a eingailu uva hung kalson jouse nachung cheh uva Pakai min in kipa thu kahin sei e. Tunin, chapa Thanglenmang jineina dinga hin kakipah mama jingin. Amani kamou ding nu ahilouleh einneipi ding, nungah nemhoi ding, melhoi tah le vetton tah nungah eipiteu anu le apa chunga jong kipa thu kahin phongin. Amani a dingin adamsung nikho lhona kimuto tah le kingailu tah le Pathen in ham le vang apehna dingin ken anu in maicham kahin koi e, kakipah e, chan chutante. Pastor pa phat, aman aphat hin kilah le phat te. Golhang Mangboi ahi, nungah Chimboi ahi. Ana kingaina hon Pathen thilgon khat subulhitna ding chan geiya eihin koi uva, second le alang alanga nute pate ho ahi. Tuchan eihin koi uva, i Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tuni nikho a, alang alanga insung tegel, chukit le amani loi le pai ho hen lang, haosa upa, chukit le houbung mi, sah le lhanga kikhom ho jouse, Pakai min in kangailutna, kajana salam kahin pe uve. Kichen kiti hi Pathen in eitundoh ahitah jeh in tuni in tahsan chaten Pathen ijabolna diuva chu tuni nikho hi chate ni naote ni kin iman diu ahi jeh chun Pathen thu hin simdoh utin, chuteng le abanin chalou hite. Hiche jeh chun Pakai Pathen in mihempa chu a-inumilsah in, a-inumil lan in anagu khat ahelhan anung chu aphen atom jal in, anagu a kon chun numei khat asemdoh in, mihempa henga ahin puilut tai. Chule hiche hi ahi, min anu le apa dalha a, aji toh kibong ding ahin, amani kikhat hilhon ding ahi, kiti ahi. Hiche ahi, amani pum ni hitalouva, pum khat hilhon ding ahi. Hiche jeh chun Pathen in agopsah chu mihing in suhkan hih hen. Pathen in athu phatthei boh peh hen lang. Tuni a chate niu, Mangboi le Chimboi hin amani ana kinoptona lhon, ana kingaina lhon suhbulhitna dinga chan geiya, Pathen in eipui a, tuni nikho a jong ivet nau le. Ipi chu hitale Pathen tahsan chaten, Pathen itahsan nau chu kit le ama ijabolna diuva chu tuni nikho ahi, adeh a. Amanin apalai ana kipui hon, aloi teni chu lah ahin. Mopa palaipa dong masa din, hijeh chun tun apo, apo bin hung ding doh lang. Jeh na, ana ve a ding, aloi palai tah, Mangboi hin, ave a ding, Chimboi hi, ahin pat ding monga, ngailutna, kichenpi ding ahi, ati ahi nai, ti nai, ati na, ahet te ana pan hina. Kei Kipa um e. Ahile tu, apalai mudoh kit diu hintin. Ti hi mama hi, ti nang doh kit in lang. Tu phat na, na jihna, na dinpi, na loinu ngaitah, Chimboi hin, ajihna ding. Gollhang Mangboi hi, ahin pat ding monga angailutna, ahin chut, ahin nai, ti na tahsan a het te na pan hina. Nge. Kipa um e, tun, mopa, dong masa kit diu hite. Mangboi in don don in lang. Semtil a Adam Eve chu kagu kachang kaphe kouva kisemtil a angailutna umpi banga tuni nikho a nangin jong navei a ding Chimboi hi naphe navo banga nagel a kichenpi ding lung nagel a nakitep nom hinam? Kipa um e. Anina dingin. Anina dingin Mangboi mama in don kit in lang. Namu nachang, naphem navo banga nagel. Chimboi hin alhahsam alhinlel nam jongle, kei mopo ahi ti nagel a, nanom hinam? Nge. Ahile achaina dingin solchah Paul in asei chu, pasal ho Pakai jal in nanmei ho ngailut un, ti banga tuni nikho a navei a ding Thingboi hi alhahsam alhinlel nam jongle ama dinga nakipumpeh a naumpi ding hi na. Kipah um e. Tuin Thingboi le nen lo lang. Semtila Adam Eve chu kagu kachang kaphe kabu ati banga tuni nikho a hi nangin jong nalhitna ding Mamboi hi naphe nabou, nagu nachang, agu achang banga nakigel a, nanjotna kichenpi ding nati hinam? Ani nai. Aphe abou banga nakigel. Tulang Mamboi hin alhahsam alhinlel nam jongle kei mopo ahi ti nalou ma nakichenpi ding na? Achaina dingin solchah Paul in asei chu, nute ho Pakai jal a pasal ho thunun ati banga hi tuni nikho a nangin jong Pakai jal a napasal thu a nunga najen le jing ding hinam? Kipah um e. Khalai teni ahetpina bana abanin amani jong kitin anei lhonin, ija soh tauvin tuin, akhut chi hung kituh to lhonin tin, kanung nan chi hung tin. Dam le po hung lhun hen lang, chi chi. Ama kichai sa. Kanung nan chi hung tin, dam le po hung lhun hen lang. Baichat nikho hung lhung jongle. Baichat nikho hung lhung jongle. Haosat nikho hung lhung hen lang. Haosat nikho hung lhung hen lang. Vangset nikho hung lhung jongle. Vangset nikho hung lhung jongle. Christian insung khat semdoh pi tei dingin. Christian insung khat semdoh pi tei dingin. Hung chon kit lou hel dingin. Hung chon kit lou hel dingin. Keima. Thanglimbang. Nangma. Kaji nahitai ti. Kaji nahitai ti. Houbung mipi le. Houbung mipi le. Pakai anga. Pakai anga. Kakitepna ahi. Kakitepna ahi. Kipah um e. Tuin amani akitepna lhon ijat hung kilha lhon intin, moupa, mounu ahilouleh aji dinga alho hi alungsetna amang bei hi vetsahna in, jen bu hi la phan te. Thingboi jin jong Mamboi hi angailutna in pa dinga aji hitai ti vetsahna in, lungsetna amang bei vetsahna in, khut jen bu hi la phan. Ahile tuna banin hilan na. Tuin moupa mounu hi kaji ahi mong nai ti vetsahna in amaipu hi hin ho la phan te. Kipah um in, aban cha lou tin tuhin kilungset kingailutna, akitepna ijat tah lhon abanin certificate na kikhum hen la hi nei uvin tin, tutin aban cha lou hi. Moupan bol in tin, tutin le mounun nan bol in tin, banin palai pa hin tin, aban palai nu hin tin. Abanin, Monu Tu, palai pha. Tu, palai pha. Tuin Pathen henga taopina le maicham lhon anei diu ahin. Nahon nalunggil cha, taona hin nang ti pin lang. Tao te. Chunga Pathen, namin lolhang kahin lheng e. Chunga Pathen, nangma kahin lheng e. Tuna Adam le Eve nagou bangin teni hin gomin. Alungthim le alungthim lhon hin gomin. Amin le amin hin gomin. Lungset le ngailutna hin gomin. Tuni nikho a nang bol ahin, kei bol ahin, amani hi namin jal a nupa ahitai ti kaphondoh toh lhon a, insung miten kipana jal a maicham ahin sem u hi. Leilung lhei peh uva, Elijah maicham nasan banga, gimnamtui banga nakom lhung ding nakhut nakan lhan u ahi. Chungmang Pathen, hiteni hi hinsa, hinsa sul hite in. Vomgui pha nasah bangin hinsa, thinghe tuilou pha nasah bangin hinsa. Gopi thoinou pha nasah bangin hinsa, hinsa sul hite in. Phat khat teng amani le achilhah ten, namin lolhang hin thangsah hen. Huhhingpu Jesu mina katao ahi. Amen. Tuni nisim 26, alha 3, kum 2025 nikho hin, Gollhang Mangboi le nungah Kimboi hi Pathen semtil a nagopsa nupa ahitai ti chu tuna keima Pakai lhacha pastor chu kei in Pa toh Chapa toh Lhagao Theng mina kahin phondoh ahi. Pathen gopsa chu mihing in sukhen hih hen, Pathen phatthei boh tahen. Simdoh nge. Kuki Christian Church Manipur Synod Christian Marriage Certificate. This is to certify that Mr. Thanglenmang Baite is the son of Thangkhalat Baite and Miss Nemhailing, 2028, daughter of Simon Dothang. There is made in proper marriage on the 26th day of March in the year of our Lord 2025. Date, D. Phailen Christian Church, Minister, Pastor Jude Kim. Okay. Amen. Keiho kadin sung uvin khanglai ten pan kilah uvin tin chu tina kichai chai keiho pan kichai. Avahchoina sathei kit dinga eikoi Pathen, chule nikho pha eimusah u Pathen chu thangvah in hen lang. Tuni nikho a kahin lasah ding chule Ebenezer Pathen ti, Umang Boinu, Nu Chongboi in ahin deih lhon chu kahin sah ding ahi. langa nupa ahitai ti iphondoh jouva pat a, atokhomna masat pen a dingin tun amani amaho toh hung toudoh aphante. Tuni a dinga program loupi pen chu chai khat chu ina nei tauvin, mounu mopa hin a witness nei ding ahi, mipi hon imu soh kei diu, ihet soh kei diu katahsan in, ahinla anu apa koi ham ti chu mipi hon ihet lou diu ahi. Anu apa ho, a insung mite ho kahin dingdoh sah masangin, khatvei anungjui ho, mou nungjui ho khatvei lungset tah in hung dinpi leu chun kipa um inte. Nungah mi hoi tah tah ho lungset tah in, amaho hon, lungset tah in kipa um inte. Tun moupa, anu le apa lungset tah in khatvei mipi lang hon nin ngatsah, nin ngatpi leu chun phante. Amani hi moupa anu le apa ahi. Tun mounu anu le apa khatvei nin dinpi leu chun phante. Moupa anu le apa jamna in a insung mite ho jouse khatvei nin dinpi thei leu chun phante. Moupa, ni topi kit tauve. Kipa ume. Tun mounu langa a insung mite anu apa hi khatvei nin dinpi kit leu chun phante. Kipa ume, ni topi kit tauve. Nangho jouse jal a tuni program hi kimang thei ahi, chujeh chun nangho jouse chunga kipa thu kahin sei. Tun abanin program aban cham kit u hitin, lemna thusei ding Reverend Honle Apu Neo akiti. Ama phat ana pe leu hen phante. Phat masapen in tuni sun pha chule eiho damna eipeuva, hiche program loupi tah te ho eimansah a, Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Abanin Pakai a jana chang, tuni kin thempu, Pastor pu, kilom tah a phatcha a toumunna ana lo a, atoh ding ho, athakei cha hin tohpeh jal uvin, ama jong lemna le kipa thuseina achunga kahin nei ahi. Chule mipi lama kona, tuna hung Reverend, Pastor, Evangelist, ahilouleh Upa, Kou lamkai ho jouse jong tunin, insung mipi ho jouse tahkeh in, abonchauvin lemna kahin nei uvin ahi. Abanin, kikhop phat le haosa upa jong kium ji ahin. Haosa upa ahilouleh CSO department chom chom a lamkai, ahilouleh MLA lama hijongle, koi hijongle, achang cheh kiminpha hijongle, itobang ho gelkhohna neitah hung ho jouse, nabonchauvin tunin kei jong athaben insung mi tahkeh in lemna kahin nei kit uve. Abanin pute, nupate, hin ding katin. Chanu melhoi tah le lekha them tah khat eipeuva. Chule amaho jong ngailu tah a hung a, itobang kin khat a, eisubulhit peh jeh uvin, nupate ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin. Pute, Mamang, Pinlete ho jong ahung uvin. Apu ma, apu ahungin, itobang phat a, atupa chunga houlim ding le thusei thei dinga aphatcha a hung lhun a agelkhoh jal in, ama jong achunga kipa thu kahin seiyin, lemna kahin nei e. Chule insung mi ho jouse le hung kikhom mipi ho jouse, gamla nai mun chom chom a kona hung ihiuvin. Tulai program khat kiche ding le expensive mama jengin, kengin lama kijot tapon, sum senga kalsong kihin. Hichun sum le pai tamtah tah in senga nikho tha it lou vela, hiche kin loupi tah ho subulhit dinga nin gelkhoh uva nahung jal uvin, mipi ho jouse nabonchau chunga kipa thu kahin seiyin, lemna kahin peuvin ahi. Chule tunin Neokhat katupa le amounu katunu tin kate. Katute lah a marriage mu masapen hi ama hung hin. Kei dingin jong lou phat um kasa mama dingin. Mangboi pa hi ka upa chapa ahi, ka upa hi aum tapon. Mangboi hi apa Lalboi hi neocha khat akichep tiltil in apan ana dalha ahi. Chaga hung seilen ahi. Chaga te Pathen ahi hi tunin mipi anga poldoh thei a um hi Pathen kathangvah ahi. Mi anu le apan ana puihoi a, sum le pai nitah ana sin a, inchen hoi tahtah ana sempeh hon jong amu joulou. Chaga pan tuna ji phatah khat ahin nei a, chule hitobang chapa phatah khat Pathen in ahin peh a, tuna hitobang kin loupi abol hi. Adang dang chu loupi kasa mo kati ahipon, loupi kasa mama jeng kakigel le kamitlhi alung ding in ahi. Ajeh chu aneo lai in aho kagel in. Tunin Pathen in kidang tah a phatthei aboh hi kagel le, lhasetna mitlhi ahipon, Pathen koma kipa thuseina mitlhi kasei hi. Kakipah mama jengin Pathen avel vel in thangvahna kapen ahi. Tuchung hin insung mite ho hi kathilbol u hi alolhing ding jong imatah umpon. Hita chu kei jong kala hung, amaho ana um masa jongle in mun lou mun jong ana nei masa jep jongle in chen lou chen sem toh lou. Suhtoh le mehbeh a um nalai kahiuvin. Veleu chun naginchat bang uva thil hi kabol lou diu ahi. Chua jouse hi kalhahsam nau, hichea nakhanglen kahi lou jeh uva, alhinglel tampi um ding ahi jeh in, mipi ho jouse a jong, alhinglel ho jouse a jong ngaidam kahin thum in ahi. Tunin kasuh ding, ilah uva bol dinga deium kasa hi tunung le. Mokop mulhah ahiloule, pastor khat kimanna popo a thu akisei phat le, keima deidan katen, order vang katen pon. Pathen thangvahna nei joule pastor hi pang teitei le kadeina masa in. Jo, pute tule neona ahipon, pute tute ading ho chu ol in pang henlang pastor hi athupi ahi. Tunin eiho jouse kikhop jongle pastor pa hung thei ta hile, Abraham u chu kimang thei talou ding ahi jeh in. Akhatna chu ipi ham tile Pakai lhacha khat ahina ajana sangtah pen ama hi min phat masat pen ding. Ajole presentation ibol phat jongle amasa pen ding. Pachatna thu kisei jongle masa pen le, i society uva hin kadeisah mama jengin. Kho khat a chu mo ko kabai le, upa u, u sahong kihom jou kei acheina nei pen sa kadeimona chu ahipon. Extra ni kipangin pastor ho hi. Kei hi themcha khat houpi hon phaisah vai le gel tu it le ven kanom e. Ahi chu pastor hi athupina chu amiho hi keiho pastor, tuni pastor pa thupi lou ahi. Kathupinau hi Pathen na changa katohna ahi. Pathen chu akhatna pi masa le ven. Ivang u phat te katina jo ahi ve. Tunung le chu hi, kei thim le ven. Keiman atum le a request kahin bol ahi. Chule, kei kasei bana chun tunin lasa ding jong ihin kou uvin. Amani jong atouna mun phatah chan ahin lo lhonin. Nungah Chongneo chun ahin sa tan, Nu Chongpi hin ahin sa nai pon, angai angai ding ahi chu jong. Nga le long hin ahin phah ding. Hichun kinep um tah ahin amani jong hitobang. Hi mi pan mipi popo hi atouna tou a le program lo ding ahi. Hichun amani chunga jong limna kahin nei in kipa thu kahin sei ahi. Hihin hung kikhom mipite ho, limna thu hi tampi sei ding pon in sei sei le, kipa thu sei pa sei ding jong sei kahin sei lou ding ahi. Hichun nabonchauva sum le pai nasen uva, tha le jung nasen uva, genthei tah a nikho thao sena nahung u hi. Insung mite ho kakipanau lenpen ahi vana. Nei gelkhoh nau, ahilou le, nei kithopi nau, program subulhit ding nagelkhoh nau, nadeisahna te ho jouse jal in Pa Pathen in nabonchauvin phatthei naboh soh kei tahen. Kipa ume, chamkim tah le chomlam tah a phat eiman piu. Ipa u Pu Reverend ho le chunga kipa thu isei uvin. Abana hi pute phat hung hi ding ahi. VBC General Headquarter. Ka kino ve, ati jin. Kino lheh jongle phat chomcha khat nei na ngah uvin lang. Pute phat hin pe masang katin. Pute phat ahin kilah chai chai ule, nanghon phat nahin kilah jing diu ahi ati chu kihesah uvin tin tun. Pute phat ana peu te. Masapen in, hitobang phat pha le pha nai, ni loupi tah, chan loupi tah eichansah u Pa Pathen in thangvahna pe masapen uvin ahi. Abana hiche kin chungchanga mopo dinga, Pathen thilgon suhbulhit dinga mopohna nei, Pastor Pu Kimthempupa chunga kipa thu isei uvin ahi. Abana jong hung kikhop jouse, ana melchih in salam kibol lou hijongle, ibon uva jaimun a kipah tah a hiche tupa Mangboi te pa saute, tua chu hitai in, amani kin chungchanga, kin loupi chungchanga kipah thei uva, hitobang phat pha phat lou imu nahou hi hin jong, nabonchauva, ibonchauva kisuhbulhit diuva tobang lolhinna um hi in, ichungcheuva hung kalson jouse chunga kipa thu isei uvin ahi. Chule, kamu kagel dan in, Mangboi hi, tuni hi, aloinu ni jong hi kahin hepoi. Ahinla tu nang kisei sei a le, apa jong hi kakihepi mi hi kin. Hijeh hin, chanu, insung mite ho, anu le apa, amaho chunga jong, Jesu in kipa thu kahin phong lon ngai in, hitobang lolhinna eipeh pa, eipeh pau, Pathen jal ahi ti, masapen a sei lon nom u ahi. Kei hi, tuhin, kahung kigon dan hi, hilai a ding ding a hi hung kigong lou kahi. Hijeh hin, pute hina sei dinga lom lom chu, kan seidoh lou maithei. Chule, bol dinga lom lom chu kan bol lou maithei. Hiche jong chu, ini kigel thei ding, ini ngai thei ding, kan masapen in, kondohna kan nei masa ahi. Mangboi hi, aneo lai, ina pat a chu ihil jongle, ahung le lang ani kigel, ani kimu behseh tapon. Chule, amanu a Caroline ahin, Lunlun ahin, anu a Chingngeisen. Amu, Chingngeisen ni hung a. Ahung a le, lungset tah in min dong tu hi ho, amuna. Katunu ama hi, ama jong katunu hi, tute ho. Ale, ama, adang a, anoi langa ho vang chu kahin het talou ahi. Aum jongle, ama dingdoh thei ama le, hung dingdoh nalai ho tute ho chu. Um talou na. Ahijongle, chuchu ni katao te. Tampi sei ding kahepon. Thil jouse bol, semtupa i Pau Pathen ahi ti hi, ani dia Mangboi te bol cha na sumil lou. Sumil lou a, insunga va hinkho dingin phattheina, idam. Pathen a kona phatthei chan ding hi. Kadeisah hi. Chule, insung vaipona hihen lang, kholai vaipona, japi la, houbung la hijongle. Thil jouse a hi, achungnung pen a hi, Pakai Pathen hi, gon masat pen ding hi, keiman, tute ho, kathupang ahi. Jeng kasei jong nom in, thil jouse sei mi ta chu, i Pau Pathen min lhai ahile, thil jouse chu Pakai Jesu in aseisa ahi. Aman eibehpi ding jouse chu Pakai in aume. Pute hin, eimite hin, apu tan khat hi bol ding, apu ding ti hi, kagel gel in kahile, pu tan mata bol thei kit lou ahi. Pakai mina phattheina kathum ti chu, Pakai in ta hen ti hi, thupi kena ka sei hen la, sei ding tampi jong le, sei them lou. Chule hethem lou kei hi, jan tun ngang ka tin sei lou, ngai ding u te, kiti pai. Kipa umin, pute chunga kipa thu isei uvin tun, ikiman u le VPC General Headquarter. Phat hung kilah leu chun phat te. Kipa koma tuni hin Pu Thangkholal Baite te nupa kilaga cha ahin, Mangboi in dan a ji nei thei dinga um hi Vaiphei People's Council General Headquarter in le ka kipapi mama uva. Tulai atam tah te hin dan thiangtho le ti jou talou, anu le pa gel le ngal jou talou a nei sek ahi nau hin, tuni hin Pu Thangkholal te nupan vangpha ka san, Mangboi te nupan le Pastor in agop hi kipapi um ka sa. Dan tak le Pathen malsomna tamtak ahung don ding u le nu le pa pha anei u, chun amau te gel in le Christian insung khol phatecha ahung sem theina dingin, apa Cabinet Minister ahina chauh hilouvin member ahina jal in Vaiphei People's Council General Headquarter in ka kipapi nau le ka malsom nau ka hiu ahi. Tuhin ka cabinet pi te hung hen lang, ka bol thei sun sun u hi Mangboi te tua hung kicheng jou pan, agop jou pan kengin present khat, Vaiphei People's Council General Headquarter min in hung peng ka tin u. Zia keng ka jo jo phat u le Vaiphei Women Association General Headquarter in le thilpeh pe nom ahi uva. Zia dinga chun le amau le VPC jo jo le hung kisa ngal ding un ka bak chil ngal hi hen la. Tuni hun hoi hun pha hun man tamtah mai eipe i Pau Pathen kengin kipa thu igen ahi. Tuni hun ahin naopau, chapapau Mangboi dan ji neina hin keu VWA General Headquarter ten le ka kipapi mama uva. Ka kipapi u etsakna in pum khat hung present in ka tin u. Jeh chu ka loi ten hung pen, hung join tin u, chibai buk komin. Ka hung phat phat le in lama ka hung phat phat le sabel ding sek toh. Jeh koma hin dei la hon pek sek ding u. Tuni hun ka vai tha nge hen la. Amen. Aban in chalou ti. Tun, vahchoi la khat ana chesah u tin, houlim ahung sot jep tan. Nu Chongpi, vahchoi la sa ding ama phat ana pe ti. Chulai muna kichenna program hoa, lasa thei dinga damna kipa Pathen chu thangvah in hen lang. Chutah le ngailut tah a eihung team a kan chong le, ka palal chunga chong kipa thu kahin seiyin, Pathen min loupina dingin ni chu khat tila chun sa kate. Vahchoi la ngaitah kasahpi nu Chongpi chunga kipa thu isei uvin. Tua hi houbung te phat hung hi ding ahi. Houbung te phat ahung kichai chai le, anumeinu, numeinu insung mite akitin phat ahin thum uvin, kei jong kalungdong e, ahung sei dungjuia chu kamo jing jing ahi. Ikihet them mai diu jong kagingchai, koi pen ahi ham vang chu kahepoi. Ahin sei dungjui uva chu kajih jing ahi. Ahipeh le tun houbung te phat ana peh teng amaho ahung kichai chai le, numeinu a insung mite ho chu ana kiging leu phat e. Amen. Amasapen in tuni March 26, 2025, mun chom chom a vannoi leiset a hin boina, hahsatna, lungdon lungkhamna tamtah pi um dingin katahsan in. Hijongle adeh in hiche lai Churachandpur gamkai sunga tolsung khosunga boina hahsatna imacha umlouva, houbunga boina umlouva, tunia kin chalha thei a eikoi uva amasapen in Pa Pathen loupina kapeh in. Chutah le, ajo a Pastor pan apu neo in request abol ta kilhon in, Pastor pa ahin, chutah le khosunga haosapu kineppi umtah, D. Phailen haosapu jong melmu in aumin, ama chunga jong kipa thu kaga phon hihen lang. Chutah le mipi ho ihiuvin, ibonchauva ngaikhoh tah a hung kalsong inau toh kilhon in, nachung cheh uva amasapen a kipa thu kaga phon hin tin. Program hi kalung adong in, mangsot leu hen la, KCC te tin nei sei sei kit un ati uve. Anongkai uve. Thusei asao thei uve, nei ti kit kha diu kati ajeh in. Kimang chom be hen lang bu na min hi kha kit le. An ne louva na kile kit diu chu la. In neite toh houbung te hin lem kasa kit u. Iti lamdol a ibol diu ham kahe them hih in. Ibol dan dan u chu ahoi dan a igel diu hi mai ding tin. Chia chu sot na sot kan sei got hi mai. Ahinla, sei sot lom lom pong kating. Hijongle kati banga chu neokhat program hi ahung mongkai thim a hijongle Pathen mina ikigel them diu. Ajeh chu pung 12 a hi ana kipan hi vang lah le vang chu kintah hi tolhah jeng thei dingin katahsan e. Asat laitah a bu hung neh jong ho lut tahtah ding ahi in. Ina neh kit ila hithei lou deu, ineh got lou le la hilou deu ti kah lah a hung um thei hi jeh a chu. Ina vel neh talou hamham na dinga chu kihei deu deu mai din tin. Kipa um kasa in, Mangboi, Pa Thanglal te hi neocha khat, houbung lam hinan achin neokhat kaga sei nom in. D. Phailen a hin atamjo pi hi D. Phailen Christian Church a hi hop thum a hop ni hi in lu kahi, in bahara a um. Ahi dan dan a houbung chairman kahin, Phailen a hin kum 10 kaum tan, in bahara a kaum nalai hi. Tunia mo kilom te hi in bahara a um. Houbung secretary pa jong in bahara, in bahara keu keu kahi jeng u ahin. Iti hi la kong, in neiten in nodoh uva kong jam mang uva, KCC hi hung bei di ham jong kalungkham ahi. Haosapu kaga mu a le in mun khat khat eipeh kha u le kati e. Lampi, Phailen houbung hi KCC ding ding hen. Tia le in mun khat khat pe hi in pe jing lou u le. Kaum jam teitei diu hin. Chi kaga ti lona chu, tunia Mangboi jong hi, Phailen a, adeh a tunia hung kalsong ho hi, insung mi, ahilou ahile amahon jong amel het, aman jong eimel het ti hi kisuto deu hi dingin katahsan e. Ahinla, Phailen a dinga hi, U Lal te hi chu, ana um masa loi chu ahi thou un. Hijongle KCC a hung um nau hi kum khat vel hi pan pan. Ahinla ka mopa hin houin mu hi Tuni hi apatna hi jong abai abai. Ajeh chu mun chom a um ahi jeh a chu kimu kha mong mong lou. Hinla, vangpha kasah in, KCC D Phailen a akipudoh hi kahet khel lou ahile, 2008 kum a kipudoh ahin. Tuchan a dan a jinei hi anina hi panpan ahi. Amasapen chu Covid khoh laitah chun dan a jinei khat ana um in. Kei jong kalah man lou. Pastor pa toh. Pastor pa toh, anu le apa toh. Mounu toh mopa in jingkah tha a, mi nga chung um oilou ti jeh uva chu. Kium tam be le. Houbung in jong dan asem be lou vanga chu. Government in dan hoitah a asem pa chu haosa ten nahe kiu kiu jiu tin. Ajole mi dan palkeh sanga chu tia hetlou kah a chu dan a ana kicheng jeng u. Ahinla hijong chu houbung dan ahi jeh in simlou thei ahipon. Tunia Mangboi hi anina ahin. Ahinla mipi ho ma program kimang hi apatna ahi. Tuni hi KCC Phailen a dinga mipi ho ma kaman patnau ahin, kaman dan u hi, houbung len ho chun gel leu chun nanui ju jamai thei. Houin sunga tabanga program kimang hi, adia, Songgil, ECA Songgil te vang vang hi, ahouin mai u, ahouin mai uva in neo khat le le ti jong khu kiphalou mai thei in. Amaho mandan toh te leu kho le tou khop ta mai thei chu. Tulai houbung a let cheh cheh le Pathen hou phat jong chom deu deu dan in amen. Timing chom cheh cheh jeng. Sei ding hom deu deu jeng. Mi kiching deu deu jeng. Ichi deu dungjuia hi Pathen hou dan jong hi dan khat a kihou deu deu tabang in aum tan. Ahinla mi bol bol a bol lou ji jong aum pon. Tuni hin houin a tia hi program saupi man lou ding hi houbung in jong kagel tho un. Ahinla houin jong kijou theng nailou. Ahinla ka patna ding hi jeh a chun anom nom in eidem u hen. Amaho dem jeh in kiti hi inte. Apatna ding ahi jeh in inop dan tah in kibol u te kati uva kabol u ahi. Kahet khel lou uva le eimite program asa uva le top lang le kihom ji. Hiche kasei mun pen ahin. Program khat a iche a ahile achaichan um ding ahi, ti hi kasei mun loi tah ahin. Tua, tunia kalsong ho sese vang hi sao jongle, atop chan um soh kei diu katahsan in, nachung cheh uva kipa thu kaga phon kit hihen lang. Kati banga chu, houbung a dinga hi, mi jong akilhom in, nungah gollhang jong lhomcha kahina kah un, ahi dan dan a town in eiga hop mu le, mun chom chom a toh le tham nei Pathen jal a, ahilou ahile mun chom chom a thepna jil a lekha sim a, ache mang soh kei u le, kah la la hile houbung secretary pa toh keini bou hi houbung mi thi ji hon. Ahinla, tuni hin, ajo a in nei lama pupa in asei banga chu, houbung in kin kibol hi, tunia hung kalsong ho hin igel dan u toh jong kilou lou maithei, hisa lou jong kium maithei khan tin, alemchang lou, igel dan u toh kitoh be lou um kha ahi jongle, Pathen mina ikihet them diu hin tin. Chan chu gamtin kaga sei vanga chu, houbung te phat kan pat lou lai. Kin hi kan lah sao lou diu ahi jeh in. Ipi hile, keima ma in KCK te joh phat hung pe masang katin. Amaho jou phat le, kam khat kam ni kaga sei nom kit in. KCK te joh phat hung pe masa leng phan ti. Tolsung KCK ho. Ahi dan dan chun chilai hung ding sese in kati. Secretary nu kangansi ahi, ahinla. Tu jingkah tah chun, insunga, anu damlou jeh chun, ahung thei tahih, finance pa hung chun. Keiho chun, eiho chu le, tonsung hi uvin a program nei te hi uvin. Phat jong kipe dau tin. Houbung chairman pan, sei jong sei thei tou. Hin ban kop kop in lang, hin pe tha ta ne, ti chu kana sei hi ahinla. Pu Mento jao jeh a chun, nangho mama in kipe tei tei uvin, ahin ti kit in. Phat mang lou dinga kana kigot jeh uva chu, hiche kasei diu jouse hi, hiche lai memento a jep koi a hi, kasei diu jouse hi kasei uva, chairman pa pesah ding ti chu kana gel u ahin. Ahinla, chairman pan phat eipeh jeh in kipa um in, phat jong aman alai in, program hi atamjo che ahitan. Ipi hile, hin ha sei dang katin, hichea mangmo jem koi hi kahin simlhah ding, hiche athu kahin simlhah hi, mounu le moupan, khanglai te a kona kahin lhah nau, tile la, jing le thai le ajou le, sunggil langa, nana mu chi kha di vem, khanglai te, chairman pan eilhah doh tauve tin. Tulai hi tabang hi tam thim in. Ahinla chu chu ahipoi. Khanglai a kona, mipa nahung hina kahin lhah doh nau. Lamjo a nana gel ding ti chu kahin sei in tin. Khanglai in kinol le hi, dan theng a jinei um ahile, sum toh, Bible toh, memento khat ti ding, ti hi kana kinop nau ahi jeh a chu, ipi le chi, memento hin sim kha phot ing kate. Kuki Christian Khangkah, D. Phailen, KCC Manipur Synod, Mangmo Jemkoi, Thanglimang Baite le Lemhoilhin, Chungmangpa le houbung dan a Selungtuh, Janggop na kin a na khanggol chengin kahin kithang-at piuve. Kilungset guitan hihen, kingailut nang angkoi toh kolni le dahen. Christian insung lun semdoh ding. Semdoh ding, chun le jo kinepna le khangthah te a dingin kumkhon lamhil meivah hung hi lhon tan. Houbung le vangkho jemhoi dingin Chungmangpan nasa lhon hen. Chu ahin SD Minlal KCK Chairman hin dated D. Phailen 26 March 2025. SD Mincha Secretary, Mincha Secretary nu hung thei lou jeh in Finance pa, chi Finance pa jing pin in tin kasei banga chu, ka phat chu hung kichai jing ding hin imacha vailhahna ahilou le tilkhouna imacha kanei lou ding, houbung pen phat akilah pai pai ding hin tin kakipah e. Kipa ume. KCK te phat kaga peh ho ten la chu Chairman pan asei bangin, memento asem jeh uva chu, amaho in aga kisim lhah diu chu kadei jeh a phat kaga peh khel khel ahi. Houbung neocha kihi jeh in, koimacha dan a jinei gu mong mong aum hih. Agu a jam jam jing u, ahung nunga pan pan u le, ahung bon ham pan pan u le ti le, houbung a hi ga man thei diam ti pan pan jouse hi. Agu a na jam jam u le, houbung neo neo lou thu um lou. Sum le pai um le um lou thu um lou. Dan a jinei um ahile, hitiu ti, ti khat kana bol uve. Hiche jeh a chu, houbung jong hin mi peh jat kipe jou hih jongle, koi tabang dan a, houbung dan a jinei, ahilou ahile, golvah ti chu, chanu lha ding ahung um kha ahile, houbung in thei kham kham in, 5000 cha hijongle, kipapiu te ti houbung in kilolna kana nei chu in. Hiche toh kilhon a chun, nute jong hin chate phatna ding deina jal in, sum le pai imacha ahipon, sum le pai chu lhomcha khat hijongle, chate tilkhouna ding a chun, nute in jong, KCN in jong, keihon jong houbung min in, ahilou ahile cha le naote, hitia Pathen hou dan thenga, akilha, ahilou ahile jinei aum kha ahile, dangka 4000 beh in pang unge tia, kumbul a hi kilolna, tukum ahipon, sot a kona chu kana kilol u ahitan. Koimacha na bol un, ka kah dih dih jeng u ahi. Ahinla vangphat um te, tukum in Mangboi in an nei kha in. Imacha kham hi hijongle, houbung min a, dangka 5000 ahin, chutah le nute KCN te a dangka 4000 ahin. Hiche jou phat hile, ka ga sei, hung vel sei tapong kating, presentation kan pe a le kan chai jing dingin. Tuni hin gamgi a jong lom li le nga a um in. Gamgi lamkai ho jong akihetsah in hitia hi dan a jineina ham, chanu lhahna ham um ho hi gamgi a jong lamkai ho in thei kham kham a kipapina ana kibol ji ahi. Ahinla gamgi lentah jong akihi lou vang a chun ana kihetto lou ji in. Tuni hin Tuinom vangkho a chanu lha a um in, jinga kho amaho jong dan a kichen diu ahin, houbung mi mama ahi jin, chilanga khu ijat ham khat lamkai ho atang den uvin. Bana, gamgi a dinga ka ngansi pa hi, akhosung uva houbung secretary ahin, thina a um jin, ahung kalsong thei kit tahih in, keima ma in ngansi kit in, hiche jeh chun, gamgi a jong kan kop pha mai ding hin tin, hiche seh chu hilou a, gamgi a hin khanglai kiloikhom jong aum uvin, hiche khanglai kiloikhom ho jong hi, tolsunga khanglai secretary nu hi, gamgi a jong khanglai secretary ahi in. Tahsa dammona jeh a hung kalson thei louna bana, gamgi khanglai lamkai ho hi mun ni a kihop phat uvin, alemchang thei kit tahin, keima ma in ngansi kit uvin, mi um a umlou hile kilom, conductor pan jong KCK chairman pa hi phat hung man, houbung chairman pan jong houbung toh gamtin toh gamgi a toh kaman jing u le, KCC alom alom a iti kha mai thei uvin, katam a katam u he, tuni chu kaboi jep jep uva hi. Ipi hile, memento um jin hung sim lang katin, hiche chu phat chomcha houlimna kaga man na hin tin presentation chu kan pe ahile, kaphat kan chai kit dan te. KCK te ahin. Kuki Christian Khangthah Churachandpur Gambih 2 kipa thilpeh, Gollhang David Thanglenmang Baite le nungah Nemhoihing Touthang, chungmang Pathen phatsahna changa Christa a na insung khat semkhom thei dinga nana umna lhon chunga na gambih sunga khanglai ten kahin kipapi uve. Mabana na insung semna lhona chung Pathen in phattheina hin pe jing lhon hen. Lhon hen lang, cha le naovin jong nahin vangboh lhon tahen. Kahin kipapi uve, dated D. Phailen, 26 March 2025. Chairman, Siminlen, KCK Gambih number 2. Secretary, Nungah Ningchang, KCK Gambih number 2. Hiche chu Gambih te ahin. Chan chu phat kaga man hin tin presentation kape ahile kei phat houbung te a toh Gambih te a kan chai kop ding dan ti kakipah e. Anjou a, anu le nu insung te, insung miten phat athum pau chu, ikihet khel u ahi, jeh chun, ahung khom mipi ho jouse chunga ngaidam kahin thum in. Abanna cha loi tin, mopa Mamang api in phat ahin thum in. Hoiya um ham, ama phat ana pe te. Tuni phat kipa um tah Pathen in katupa Mamang marriage theng tah Pathen dan thenga ahin nei thei chu kagel a kahi le kipah behseh in, ahung kalson ho jouse chunga kipana Pathen min kipana chibai kahin bol e. Ahi chu ken kipa katupa Mamang hi, hitia marriage hi thenga hin nei ding hi katahsan hi pen. Ahivangin Pathen in phat pha in, api kei jong kadam nalai in kakipah behseh in ahile, Thengboi le Mamang hi Pathen in ahin khulhum kei uvin Pathen in damsotna damtheina le chanu chapa gila gou chan bulhing sel in eipeh ding tahen ti chu api keiman phatthei kabohna le kakipana jal a Pathen mina kahin phondoh hin tin, thilpeh neocha jong kapeh nom in, hichun phat kahin la hin. Kipa umin, abana cha pai pai tin. Mopa langa pat a chanu te hi aphat pe doh tin. Ajeh chu amaho hi phat ipi gang lou vai le, nilhah lang le an neo hi hung boi thei ding thil dinmun a um jeh in, mopa langa pat a chanu te ho phat hung kila uvin tin. Program hi achai kon lang ahitai, phat mun hi thum le li ham khat bou ahin. Ajou le in neite phat hung kipe ding ahin, a last langa amaho phat hi hung sot mai thei ahi. Chujeh a chu adang ho hi phat ana kikou masa ahin, tun chanu te phat kipe. Ei kho a te ding ko potdoh jou lou ahi. Tuni hin, asopipa Mangboi in, loupi tah a, achenkhompi ding nungah melhoi tah a hung jonna chunga hin, akipah mama jeng o. Chanute hi, ijeh a Phailen a hin hung keng khom o, bolpeh thei bangma kanei pouva. Chun, kakipah khop hetsahna in, thilpeh neocha kahung pe nom o, hiche chu, koi ten hung chu ahen lang, ahung thei jouse hung lang, ajo tah le, ipi diu bia kahung choi un lang, bou anun ahung thei chan hung ho, keu lei hen so tu le an neh lam boi ding ahi. Kachu hung lei pi ba kachu lemchang ding ahi. Asunga hin malsomna lekha mal kijih um ahi. Jong sing thang kati, jong sing thang kati no. Ngai um sopi Mangboi le Litheng. Pathen in mal hung som in tin u, ji la chanu te uvin hung che u. Bia hin chanu chapa tang la hung lolhin nau. Hihen lang, la sopi u le la ni u le ka, Phailen a, la sopi te u le hemil ni um louvin. Ji ka kipah in chu vasa, nu le pa, jana te kahen lang, sopi ngainatna kong te kong bang ma, ang dingin Pathen in mal hung som hen lang kipah in jeng sa te. Chun jeng bak sim bak ki ka. Thu neocha kahung ti ko thupi lou cha. Presented to Manghenhing akiti. By Vaiphei chanu te, by akiti. Kipah mama jeng o. Tuni, Vaiphei kahi vang o. Tu chana khan Vaiphei pao kam pha le pon nai po. Tu hi keu mong nei te original pao. Neocha kahung pon lou ahi, kakipah e. Abana cha lo te. D. Phailen YVA. D. Phailen YVA amahon phat hin kila uvin tin. Amahon ahin lah jing lai in, mopa Mamang, a classmate 2000 batch, a classmates ho ready sa na lo um in lang. Tun D. Phailen YVA ho phat piu tin, amaho kichai chai le, Don Bosco 2010 batch, amaho phat pi diu tin. Kipa umin, amasan, Tangval David Thanglinmang le nungah Nemhoilhing Touthang, amau ni kouchung dan le Pathen doi dan a Christian insung pon sem dinga kouchung dan thiangtho a kichenna hun program ahung mat thei u hi YVA D. Phailen unit chun kakipahpi takjet u. Tuni hin kipahpi hetsahna in thilpeh neocha kape nom u. Loite kha hung in tin u, ahung sung u khan, kam khat kam ni bang gen ing katin. Tuni hin YVA D. Phailen unit a dinga chun, David Thanglinmang Baite hi YVA a dinga chun tangval fel tak le etton tak mama ahi. Jena bana chun tuni hin amin hung kikhel ding ahi ta. Tangval golhang kha hita lou ding ahi. Min bul a hin pa hung kihap ding ahi ta. Chule, tuni i lopnu hi vak ti tai ti ve, i mounu hi, nungah Nemhoilhing Touthang ahi. Amin topna hile hung kitheng ding ahi ta. Baite ti hung hi ding ahi ta. Chule, ka vak vaiham nom le ka vak chil nopna chu, YVA te hin motto akinei a. YVA te motto chu Liangvai te golpha ti ahi. Tuni hin aman le mabana hung che to jel na a, ahung het mil lou ding chu, Liangvai te golpha ti hi, ahung het jing ding hin tin, chule, i gam sunga, unit sunga, ahilou le mun chom chom a, mi le sa te ho, Liangvai genthei te ho, panpi ngai te, panpi tu phatak hi thei dingin, pan ahung lak ding le ka kinem u, ji dinga chun ka doisah nau, ka vak lat u le hin le phan le e. Taka hin thilpeh neocha khat akham kham a vak peh ka nom u. Ji hi secretary pan hung sim doh in tin, ajo le ama hung ding doh in, thilpeh. Thilpeh hi memento khat toh envelope hi. YVA chun, YVA D Phailen unit chun khosunga YVA sunga um, dan a pasal nei a thakdoh ding ahilou le, dan a ji nei ding aum chun, dangka cheng 2000 value a thilpeh peh ding pha ana kisa, ji dungjui chun thilpeh nau nei ding ahi uva. Memento simdohna nei ngal in ta. Young Vaiphei Association, D Phailen Unit, kipapina. Mister David Thanglenmang Baite, son of Pu Thangkholal Baite. Pathen le mihingte hetpi a Pathen malsomna koppi nei thei a nahung um hi lunggil tak in kahung kipapi ui ti suklatnan, je kipapina thilpeh hi kahung peu hi. Christian insung nom sem a insung pa lolhing hi ngei dingin Young Vaiphei Association D Phailen Unit chun doisakna sangpen kahung lan ui. Khupboi Vaiphei Secretary, M Sasang Vaiphei President. The 26th March 2025. Tuhin, tuni i lop teu, hung in tin u je hung lak pen ti, pek in tin u je chu keu hun topna ngi nga la phan. Kipa umin. Tuchan geiya phat hin mang ho hi, phat mang thim mama jeng uvin. Phat hin thum ho toh program toh kavet le, nilhah lang an hi vai gei diu ham kati le, gangchel chel a kahin tol ahile, kahin tol chai got a in. Bu le me hi ichan gei gei tam vang kahepoi, phat hi ichai ding lang ahung hi tai. Tua hi, mopa Mamang 2000 batch a classmate hon Don Bosco a phat ahin la uva, amaho ahung kichai chai le Gambih KCU phat hung hin tin, chuchu amahon ahin la chai uva le, phat hin thum ho phat kichai ahi. Abana inneite phat ahung hi le, kipa thuseina hi, bepa ahung hi le, kikhenna taona hung hi paipai ding ahi. Chujeh a chu, minu mipa te ho chol lheh jongleu hen, ana tou ham ham u tin, phat hi akichai kum lang ahitai. Tuin, Mamang 2010 batch Don Bosco a classmate ho phat ana piu te. Kipa um a tuni hun kipe chun kal takin, keu David a dinga loite 2010 a dinga Don Bosco a batchmate te kahi uva. Hun kibichil kal in hun leipi jeh un masang le keu kipa thu kong gen gen la. Keu hi 2010 a Don Bosco a pol 10 ana sim khom te kahi uva. Tuni chan in ginchak louvin, gelphak louvin kakingainat nau asang nalai mama jeng a. Alusun ni hita hen lang jigol a kipak ni hita le, kakidelto thei nalai u. Tuni in le, loi le pai khat, adamsung kopi aneina hun a, keu le kahung kalson thei u, kaloipau a dingin le kipapi tak jet u, mi khenkhat bikin te hung hilou a, ji nei pasal nei te atam kal in, aman ji gol a, Pathen bikin thengtho a dan a, ji ahung nei theina te kakipapi tak jet u, thilpek neocha kahung choipeh u, jeh a kaloi ten hung choi hen lang. Kahung choi u hile ka et et le adang te khan memento citation hita hen lang, belpi te ho apiu a. Belpi chu mipi an honna chu mang thei ding ahi jeh in la. Keu thil hung choi hile anupa nu bangtik lai le amat thei ding u. Aloi te hetmil louna ding ahi. Jeh hi lungset takin amau teni le ding pek in loi te khan hung choi lut un lang. Hung pek doh nau nei le pha. Zoom vang. Langkhat langkhat, langkhat langkhat. Okay. Vei khat toh, vei khat toh. Tha kang. Aban, ana chalou te, Gambih KC te chu, lungset tah in chomcha na ngai ve nang la khat ve. Ana che thau tin, nungah chom lio ve, la khat hin sang tin, ama hin sa chai chai le, Gambih KC te phat, an kino ding te. kasei uvin tun, aban cha lou hitin, Gamhi KSU te, amaho pha, hung hitin amaho kichai chai le, Vangboi nute, mopa pa, anute lang hon, pha ahin cha ding hinte. Tahsa le lhagao a tu phat chan gei eipui uva Pa Pathen, kangailut masapen hen lang. Tuni hi kipa um tah jeh in. Ajeh chu mihem in phat thum nei uvin, pen phat, kichen phat, thi phat nei uve ti hi nahetsau ahin. Ipen uvin la koima hetapon. Tuni nikho hi numei hen lang pasal hijongle, hoitah a kihetchetna nikho, kipana nikho ahitah jeh in chan gei eipui uva Pa Pathen kithangvah u ahi. Idam uva ithi teng uva imacha kihe kit talou ding ahi. Hijeh chun tuni nikho, inunop nikho ahi. Kei ka phongdoh masapen in. Kei kiphong masang kate, kei kamin ahile Letlun ahin, Tuinom a um kahi. Gambih mina hung ding kahi jeh in, Gambih, Churachandpur Part 2, Gambih sunga hi pate, KBC lang hon Men Society tivin, keiho KCC ho ma in, upa lom kati uvin, pate kiloikhomna, pate lom a chu secretary kahi, ti kaphongdoh masa thei. Kipa um soh jenge. Kimkimpu pauvin, apuisah pa chu kagel a, kangaito le gil mama jengin. Amit le mit gom in, alung le lung gom in, ati ahi. Tuni hin eiho, tahsa angkah a bukut le hin. Mi khat le mi khat kigop hin ni ahi. Ahinla tunia i angkah u chun, mi ni chu khat a igop sah u ahi. Hiche hi isuhmil lou hel ding uvin, kadei soh jenge. Adeh seh in momu le mopa, mi chom chom, lung chom chom, mel chom chom pu hijongle, Pathen jal a chu khat hi teitei ding. Imit jong, imit le imit gom ding, ilung le ilung kigom ding. Hichu Christian insunga dinga apha ahi, ti gaseidoh nom khat ahi. Proverb bung 18 chang 22 hin, pasal in numei jinu kimu teng anunnom ahitai, tin. Hijeh chun Pathen lunglhai ahi, Pathen in thu phatthei eiboh peh u hen lang. Tuni nikho hi Mangboi hi gangaito, tuni nikho hi ama numei aji akimu ahi, Bible thutep dungjuiya chu anunnom ahitai. Nunnop kiti hi asei chet be ding jong kahe deh poi. Nunnop kiti chu achung vung a um talou, nunnop chu anunnom apha ahi jenge. Hichun amani ama ding dehset ahi, insung mite dehset ding ahi. Anunnop nikho ahi. Anunnop nikho a mi hijat hin, houbung mi hijat hin, Kimkimpu le hou lamkai dang dang ho mapuina jal a hitobang kichen in mi jouse lah jabol in um hen, ti pa hi ijabol thei gal un, nachung cheh a Pakai min in kipa thu kaphong in ahi. Saupi hung sei pong katin, Gambih lom in hitobang kipa nikho, nunnop nikho ahi, kona akimu ahile, hou tabang deh jongle kipa peh peh ute, ti hi toh hun khat na kinei a chung ding kahi. Hiche hin akingaito le, athil akipe le, athil chu athil ahitai. Isang a hin tuni nikho min kin nei nikho nuna na chun, asum apai akipe le min, anopna lang lang a, akhoh lang lang a man thei ding ahi, ti gelna cheh ahin, envelope sunga sum homcha kahung heng uvin, hiche Gambih KCU lom in kahung pe u hinte. Tuni nikho hi kangaito le, upa khat, houbung le Gambih a dinga pa khat kapun be na nikho ahi. Masanga chun gollhang ahin, gollhang chu pa a chim lou in kila thei lou ahin. Tuni nikho a pa khat kapun be nau ahi ti kilhon ahi, kahung kipapi uvin, insung le houbung le gamsunga dinga pa loupi tah, pa lolhing tah nahung hi ding kahung deisah uvin ahi, ti kaphondoh nom in tin. Hichan hi hung sei ing katin, tuhin amani, hiche envelope hi amani khel khel kipe jeng in tin, chuti phat chaina hung tante. Nahet them lou kha diu ham, chu, KCU kiti le Kuki Christian Upa Lom, Evangelical lam ho chun Men Department atiuvin. KCK kiti ahile Kuki Christian Khangthah kiti ahi. KCN kiti kit le Kuki Christian Nute ahi. Chulai kikah chu confuse in che kha diu ham tia chu kahin sei in tin tun. Mopa anu te ho phat ana piu te. Ka kipah uvin keiho Phailen a Mangboi nu te, Elmun chanu te hon, tunia Mangboi hinkho a chenkhompi ding le Christian insung a sempi ding, aji lopna nikho a ka kipana te ho sulang thei dinga ka um jeh in, insung mite ho le Mangboi teni chunga kipah thu ka sei masa in, tuni hin keihon thil tampi chung sei pong katin, Phailen a anu te ho hin, hitia hi ka chate ho ji neina a, hitia hi program kisem ding le hin kipa le sanai thilpeh neocha hijongle, tia kana peh jeh uvin, chuchu hung peng ka dingun, chuchu ka phatna ka channa hin tin, Phailen a Elmun chanu hung te ho sese chu hung ding uvin lang, i thilpeh diu chu hung choi uvin lang, chuchu hung peng ka dingun, chuchu ka phatna kichaina hung hitan tin. Chule, Mangboi nu Len te, anu Neo te, chu hung dingpi dingun ka ti hung le phat te. Abana na chal kit in tin. Pung khat bep ahi nalai. Phat hi kichai ding ahitai, tua hi. Inneite phat hung hi ding ahi. Inneite phat koi pen in ahin lah ding ham. Phat ama hung hi ding le phat te. Amasan, hung kikhom mipi ho jouse sun pha. Sun pha ipi upa Pathen chu thangvahna ipe masa uvin ahi. Inneite phat a chu keima pa hina kan lo jeng ding hin tin. Kan la sao thim ding ahin. I chon ni nikho, i nikho hi, i lim nikho hin, ka nom dan dan phat kan la ka hile, mipi ho jousen min hethem ding uvin kan tin masa hin tin, chubana phat kan pan masangin ka la dei khat ka la min, Mary Vaiphei nasa ka lheng e ti chu, chuchu artist ten a kho he, te le. Khana na ki ngo ni na tin. Amasa ten, tunia ho jouse, ka pate, ka pute, ka pite, ka nite, nabonchauvin, koima jouse chu welcome na muna chibai kibol man u hi chun, nabonchauvin, jana le chibai kahin bol uve. Chubana tunai ngailu ho jouse chunga kipa thu kaseiyin, chungchonin local MLA Pu Luchinlunthang jong hung ahin ama hi, Singngat lama program akinei jeh chun program neilou in kei jong kache ding ahi. In a hung kibangin, ipi ipi ham chu bel le anchang ho hung piuvin. Phat sot tah katou khom uvin ama, Singngat langa jon in. Ahin, midang adalha din, MLA pi dalha din. Hijeh chun MLA pi mipi ho jouse muna khatvei hung dingdoh hen lang le phat, phat te. Che kio Singngat MLA pi hi. Tuna hi VIP, chule katohkhompi, social a hi pi hi chun mi hi tamtah kinei tou ahi. Kahet, kakihetsah, kanahetsah jouse nikho timing pi ma kitoh chachen ahile. Tuni hi nana in MLA pi hungin. Adang chu kati nai pon social lama kana, tabanga kahikhom nauva. Ama chunga vang kipa thu kahin sei kit in tin. Pathen lungset kachangin, mou jong ni kahi tai. Ka mou teni chunga kakipana pipen chu khen tile. Amani hin inchen in ave poi, ngailutna nei ve nei le. Kikim ahin, Kimboi ahin chule, kihon nenem kati uvin, hijeng jong ti uvin. Jongle keima kakou thei dan anei, angai dan dan a chu. Kalungsetna kamchang a kikou kou chu hijeng in. Hihin, Kikim jong hi Paoguai, Thangzapao toh, mama naopa toh hin, akingai lai in, in a hin puiyin katin. Ahin puiyin, amani ka inchen kalou chen aboncha kei ahet in ahivangin kachapa toh kichengin, eingailu ji hi. Tulai numei tamtah te ho hin, hung ji nei ding teng le, alal masa ding ahung uvin. Building a cheng nam, ipi atoh ham, ati ho hi tamtah kol uvin. Chuchu hile keiho chu unfit kit a fail ding kahiuvin. Ahinla kamou teni tuna Nenem jong hi, ajou le kahin sei ding. Kikim ahung in hiti chun, kei jong Pathen in ngai mou te dinga hin kithum jing hi toh kilhon chun. Chapa, Papao, Thangzapao, Paoguai chu, kahoupi le, angaidan, alungset dan asei jeh chun, kei jong maicham kasem den jing hi. Kipa thu kasei chu Pathen in eipeh hi tia chu kana pom jing ahi. Nu le pa te kiti hin, chate dinga hi maicham sem jing ding, imou ding jong hi Pathen toh angai tina kasei thu hin. Hin, inchen louchen ve ding hile chun, inchen numei te lama chu inchen anom a nomsa uvin, anu apa te nomtah a vah uvin. Kei na chu, tuta ina aneh banga chu, aneh jou lou ding ahin. Hijongle, kachapa lungset jeh chun keini lungset u ahin. Hichun inchen louchen imacha blind hin ahung leng suh jing ahin. Hichun, Pathen jal in, anu jong achingin, anu le apa jong achingin, Kikim mou masa nu le pa jong, malam jouse a hin natina kha nalungset ding naja ding, eiti lhon jeh chun, tuni changin, kamounu, mou masa, anaopa ji hijongle, mou masa nu hi, ama hin, thil khat katupa Lalthanglian von achoh ding jongle, henu hepa, atin. Ti kakipana la sangpen ahin, leiset chunga kahaosatna la lenpen a kagel ahi. Building dan 20, dan 30 a cheng sanga mi haosa kigel thei kahi. Chuhi, achubanin, kei le nu hi, kholanga hi thinglhanga haosa kabol u ahin. Ajon houbung chairman pun aseitan, Mangboi hi atamjo hi langa mo kholanga khum, ama khel a hi kei office a niseh a katou, kache, ahile, ama hin kholanga khu, vohcha cha va ata khu gancha ten khu mang ahi. Vohcha farm, kelcha farm bol ahi. Hiche chu kahi, keiho hin cha, keiho hin dan chu. Mi banga stand sangtah uma, ipi ham thupi tah te kahi pouve. Hichu ihin dan te, keiho, ipi ham Pathen in talent eipeh dan te ho chu kasei hi. Hin anu toh hin, nunglang kating. Ichate la nungah gollhang hitan, mou in nei ding hitan. Eini hi mou de, mou chen hi bol lou lei thei poi tai. Hiva pat na ina kache teng hon le ken gari katol, ama hi kakoma toh kakihou le kale gari pen kaman a katin hon a kakinah ji hon e. Ajeh chu ipi ham tile, nang natu tile, kamou kei noise ding chu tile, nang natu tile kei noise ding chu kakiti hon le. Kang kihou hon le, kang kihou ton phat mou kan ding hon e. Kamou te ho mi vang phai kei sunga hung la kasei nom. Pathen loupina la kasei na. Hichu hin, nu le pa te, iti hi mou nei ding dan training nei masa ngai kasa kati na kan hi. Hichun, mou, tun kan mounu toh chun ipi tiam khat, tiam khat in bol na, tu han lang jong kaji chu nei ginmo talou ding. Chite ni te chang kei sese tham. Aphalou sem ati mai, ati nalou dinga chu keini training kache ahi. Hichu mou kahin nei hon, Pathen jal in, kamou masa te, anu te, anu ilungset uvin. Tuni chan in, neo jo hi vangin, kin chon ding jong asei pon, nu le pa toh khom ding bou asei hin. Hijeh in kamou masa chunga kakipana, kahin phong in chuban anu le pa chunga jong kipa thu kahin sei in, Kikim nu te hung lam tunia. Hello na. Kikim ajou le, chang ngai pui na Kikim nu te ngai le kati doh sa nom in. Chuban in, amana, seng kati mou ani na, tilen, anaopa ji nei masa, aupa ji nei nukhai jong le, ani na ti tan kati. Inpi nga ding in, ani na ma, insunga vaihom ding in. Ale mama hin, anaote toh kihouvin. Anaote ni hin, ipi ham ka u ji, na ken ka message kei le nun ka seina chu, Kikim koma, Kikim le Paboi koma. Na u ji ding hi, na mou ding na kihou diu hi, nangho toh kihou to ding, nangho toh kihou ding. Nangho toh kihou thei, kihou thei lou ding chu kei nin ka nei le phachom poi kati le, anaote ho toh akihouvin, tun Nenem hi anu ahi. Ale, alim ima, hepa, anu le hepa vetsah ute ti ven, alim in pha ven, ka okay kati jeng e. Ale, cha chu okay kati na chu ipi ham tile, kadong in, anu min ipi, apa min ipi, hoiya cheng kan ti le, abon a sei phat chun. Kei jong chu, kalungmon na chu um be min. Tu chunga Nenem, ka mounu apa hi, Pu Simon hi, kho le veng kana semna jong hi, nasatah in akithopin, kahepu tah kadalutna, aka jong le, tah kinapi, aka jong le, ama jong hin, tute hina chu, isen thop thopna jong um hin. Ama jal a khu kana semdoh in. Chuban le, Haijang haosapa Pu Ngamthang, ama le election officer hi laiya, ama na tu laiya khu sunga village section kiti jong khu ama kona kana bol u ahi. Hichun kapu teni Pu Ngamthang le Pu Simon a kona hi, khu recognize kana bol a. Kho chapang cha hi le government in recognize kana bol u chu, Nenem, tuna kamounu Nenem nu le pa ji hi. Kangaito le Pathen in, napute nasem lou le iti he, iti he mai lou, Nenem ni ngai nasem ham kahe mai thei hi. Gam jong khu, anga ding hi, eisempi pa Pu Simon chanu ma nahi kit ding nei le, kakipah ne sang cheh cheh in, hichu thil kiti Pathen in, thil jouse hi, ana gontoh sam ahin. Eini dei hilanga bol jong le, hilanga ana gonsah mai a chu, ana gonsah chu, Pathen in eipui hi ti pa hi, kasei nompi pen ahi. Tunin, thumakai, ajo a chairman pu seidan thumakai dan a chu kan sei hin. Tenpi jong le, mou nei kiti ho hi, mou hi kei hi, kathusim chu kapa neo cha sei tan. Kei hi, langkhat a sin kapa hi, kum 1 le kum 2 kikal a kahi a hi ana um talou hi. Tesepi le tesepu, nute pate, paneo te hon in asin uva. Genthei tah in khut ana kimang a, nu le pan jong hoitah in ahil lou, Pathen thu Pathen dan in ahil lou vangin kapi hi, ana fel in kapi hin, Pathen ana hou lou vangin kapi le kapu hin, Hovin kai ni sol sol jing, amani hin doi ho hin phun masam sam jing hin, kei hi Hovin kai sol sol jing hin ahin. Hin kapi le kapu jal a hi, hichan hin akilhung ahin. Kapi hin, ahung kikhang len diu diu tan, pate jong chu, paneo te hon jong am vangin, ei jong hi, mi upa khat dan a, kapu jil khatang chate la, chu atahpen akihi jeh chun, atahpen te kapa hi atahpen ahi jeh chun, mi upa dan a kihi jeh chun, kapi le kapu in thu tamtah kakoma hin ana sei hon in chapang cha hi vangin. Tun kanao hi, Pianpi hi, khat hi ka u hi athi tai nam tapoi. Kum 2020, 2012 kum chun athi in. Chapa ni nei in, achapa, aneopa chu kei min alahsan, Lalgoulian asah in. Ama hi tu le tun katute ni hi, football player ahi hon in. Kei min pupa hi I-League a kichem in. William Lalgoulian kiti khu nana mu le, kei tupa hi, kei min pupa ahi. A upa hi kichem ka phone le, he pu kahung thei lou ding, tournament ipi kanei ve tin. Apa le anu chu kakou hin, ahung hung lou vang chu kamu poi. Hitia chun kikhosa in tun kanao hi, Hoipi hi, kapute, kapu Seimangte koma in aum den. Aum den ti mai tan katin, kapu ten. Ajeh chu chate, naote hi, nao hi, aphat cha nikhat hilou jeh chu pute koma ana khang lel, ana ji nei le, kapute koma putim den ji nei tan jong le. Kapute na kasopi hina chu ma pu, kei jong sopi hina kama di pu. Hiche chu, neokhat thusim neokhat. Mi hon, ajou le sei le chu, hichepa hi, kinapi kham ham, deh kham ham ni tin, deh kham mong mong kahi, kinapi kham mong mong kahilou dan kasei thu hi na. Imacha kahilou dan, ka background hoilou, ka background lou dan toh, neocha kajou le, hichepa hi kibolpi them te, ni namo, gel kha diu chu, kakichat jeh chu, kahin dan kahin sei ahin, hiche chun kachate hi, tu chunga jong program hi, kapate jong hi, kasopite jong apan nom hiche program a hi. Hijongle, chate sese hi akihou khom uvin, Pathen phattheiboh jal in, mi li hin neocha cha tong uvin, ni hin asim in. Ken kana gel thupi pen chu, keima foundation kakisem poi, kacha foundation, kachate foundation kasem poi. Keima foundation sem ding hilang hilang, tuni kabepa Thangbeng gam kachohsah, kachohsah lou ding. Ajeh chu, chate foundation hi semsah lou ahile, building dan 10 in acheng jongle, kicha thei khang a chu khutdoh kivah thei ahi. Keima khang in khutdoh vang lang genthei hahsat tu jongle, kachate foundation kasem u a kahile, kateh lang le kagenthei lang le, nomsa tah a hinkho kaman ding, Pathen thu a kaji kacha toh nomtah a kaman ding tia hi, keima hina ka foundation kakisem louva, building ahilou, in thupi tahtah imacha bol louva, kachate hahsem a kasem tun min Pathen jal kachate hi, mi pha hiu jongle, neocha cha toh mun anei jiu chun, tuni nikho jong hin, amaho hin aum uvin, gancha atuin, neh le chah ho, kabepa toh kithoin, kabepa jong gancha eitopi uvin. Achuban le, anoiya teni hin, mou teni tunia hin, mou te hon akia ho, mou jouse hi, amani po loi kit. Ahile, anoiya nu hin, Caroline hi, ama hi gamdang a um hin, ama hi tunia cha lim, decoration lim ho jouse hi, ama lou vanga chu pang ahi. Hichun, kangaito le, chate jal a hichan kipha, chate foundation semna dinga kana boina te Pathen tunia hi, eilolhinsah ahi jeh a Pathen thangvahna kape masang ahi. Hihin, kachate lolhing lou le tunia hi kei hiche kabol jou lou ding ahin, kei le anu le inpi a hi, kei le anu tile mama jong jao hitan, keiho chang hin, adang dang chu kakiboipi jong, kajol le di, kajol le di diu hin. Ahin chate jal a hi, hichan hung kiphai ti jong chu, kachate katahlah nom kit hin tin. Chule adang anite ho jong, kanite ho jong apangin, aphel ani hung pang uvin. Chule, MLA pu hin, MLA langa katoh khompi khat le ni, anchang ima in kithopi uvin. Hiche jong chu, pu le pai te ho jouse panna, jong chu neocha kahin sei ahin. Kathusei kahin sei chom nem nung mai thei hijongle, ina thei uvin, nati uvin. Neo lai te ho ingaito ahile chun, tu khang a hi, kapi te khat in lengpa kana no ana ti ho chu, ithim dan hitan Pathen phattheiboh chan jal in. Ajeh chu, school kai lai a, itoh ka sang som, sang khol min a kilang nalai in, gol le pai, neh le chai, otcha te ho, thil le la tamtah te min a kilang nalai, kei hi min nailou hin. Hiche kangaito jeh in, kachate hi, Pathen phattheiboh channa jal a, pan ha la la ding, foundation ha sem a sem ding. A foundation semna chu kei le nu ha pan a kapan ding. Akisem lou le, Pathen thu te, Pathen dinga jingkah seh le, devotion a hiche uvin mun a hi nu toh, kachate toh hiche mun a hi, jingkah seh le, chate ding le, tute dinga kitao jing in Pathen phattheiboh kachanna te, kaphondoh nom ahin. Chapang cha kijongle, mou ni, tunia pumai mou ni kahin nei hitan. Tupa jong kanei hitan. Tu le cha mou kinei vang ilungthim hi, ana kisen ji nei jeh chun, ilungthim a chu bana, chaga hinkho kiman jeh chun lungthim hi hoilang khat a hin, lungneona khat akinei ju hiding. Ipilhin louna chang, ichate chang sanga, ipilhin louna hung um jeh ding. Chate koma kal ikiphin nomna chang hung le kakiphal kang jachat jeh ding. Chate, akal le chate koma kang kiphin jeh le, mipa kei khuila kan ti phal le, kang avang vei jeh ding. Hiti hinkho hi kimang ahi jeh chun. Tunin, nei le gou le haosatna vet dingin kapu Simon te family in keiho hi, tuni kamou, kangailut tah kamounu, Nemnem hi, chun, eipeh lou beh diu hin, mo genthei uvin, chaga te uvin, chi hin kanao, nagenthei ding ti mai thei hin. Ahinla tuni nikho hi, Pathen mi, Pathen cha hi jeh uva chu, tuni nikho hi, nagenthei jong nagenthei pi lang, chin lang, natehna khang, na family ding inchen kisem, kasem kitan, ka insolpi u jeh chun, masapen kapute, songil lama umte kapute chunga velin, kipa thu kahin seipeh hinte. Hichun thil kiti ho hi Pathen a pan lou le, lolhinna imacha umlou hin. Losapna jong hi Pathen a kon in, lolhinna jong Pathen a kon in. Eiho mihingte hin, tunia ithum u le tunia gale ding ti. Thingphung jong tunia itu le tunia gale ding ti te hin, i Pathen lou dan u chi. Ahin chi chu hipon. Pathen hi ngaithum te chu long suffer hi ngai. Suffer ngai. Min imusit jong le khopoi. Min inoise jong le khopoi. Nang le na Pathen kikal chu adet ngai na. Kei le ka Pathen kikal adet ngai. Adet teng le hoiya chu result pot ami tai. Chate chu result pot masa pen na. Hijeh chun tunin kachate Pathen phattheiboh jal a kipa thu kasei hin. Hijeh chun, ipi atoh ho jong kisei hijongle lamkhat a Pathen phattheibohna hijeh chun atoh ho kasei khel khel ngai pon, phattheibohna te kasei nom pai chu. Ipi pen a kasei hin. Tunin, jam ta, Pastor pu, tuni thempu pa hi, Pu Simate jong hi, ama jong hi mun chom a natoh lim um ahitan, bial pastor chu hitalou hijongle, aphat a kigon lai a, pastor ahi jeh a chu, dei, keiho family deisah a, ama hi tunia mou gom hi kana deisah nauva, aman jong phat man tamtah eilah ijal uvin, ama chunga kipa thu kasei kit in. Achubanin tolsung haosapu, Pu Solian jong card gape ham, card gape ding kati le, nom kasa pon, kanu in gape ngai tin, insung min pe ngai poi kati le, agape ni vang keima kagachin, kahoulim. Tunin Phailen haosapu, Pu Solian jong ahung jal in ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in tin, chubana, kei ngailu jeh le vei a mo jouse, nabonchauva kipa thu kahin sei in tin, thu tamtah kisei le, sei ni lhum thei ahin, thusim hi A to Z in sut lang, sut lang, hivai koima cha hi sut lang kap lou, nom lou ding hijongle, kei jong kakap ding ahin, aphachom pon, hijongle, thusim te kasut nai imacha phachom nom pon, pi le pu te hon jong, kikhenna, kigamlhatna um ta hi chun, pi le pu ten tu le cha ten ijat hi a, mini PM ten ibai hat lou jong tamtah um ahitan. Hichu, kasei ma banga chu, ichang a pi na kijeh chun, kache chena kachate hi mengcha ten ano lhoh dan a, kalhoh le le, kalhoh le le, hitia hi kache chena kakilhoh le le ahin. Kei a dinga chu leiset a hi, nu le pa lah kanei pon, Pathen tilou kei a ding um pon, kachate tilou kasopi um poi ti kahi. Kachate hi mi te pan ho le, kadip kalai kham jing ahi. Ajeh chu, kasopi jong hi, kacha jong ahi. Hia hi, kahinkho chu, thusim chu chu hin. Hia hi, pian insunga kihou ding iti jongle, napa neo gakou vo, napa, nanite gakou vo ahilou le, khuchi gakou, napa len gakou vo ti hi kanei lou hin. Keima pat a kapate hilou ngal le, kachate dinga pa neo pa len umlou. Single pa kei kahi jeh a chu, tuni nikho hi thu tamtah sei jongle, hilou nanga kisei doh ding ahi jeh a chu, kaha sei nom poi. Hia chaga hinkho chu, ihesoh kei u hin, hahsa ahi, anom ahipoi. Golhachatna kidim, tohlelna kidim ahi. Tuni nikho in Pathen in kataona te asang in tuni nikho in. Mo hoitah te Pathen in eipen, kikim ahin, chule Nenem ahin, Nenem ti mi tin keima katouna hi jing in. Mo hoitah, mo phatah Pathen in eipen. Chubana Pathen hi amani kamou teni hi Sunday school teacher si, teacher ma ana hi si sin, ako va hi. Ahi Lajangphai a, Lajangphai te hin, ahi Songgel te hin. Hin kangaito le Pathen kataona te asang. Kamou hin, eisugenthei ponte. Ahung chen dan, ahung vaikon dan jong hi, alal ding ahung kon pon, eingailu ding ahung kon hi ti phai kamou hi. Hichun, naote toh kakihouto jou kei uvin, Mamang koma hin, Mangboi koma hin, Nenem chu hin puiyin kati nan puiyin ina. Phatah in kahoulim in, chama jong hi, Pathen henga maicham kakisem den ahitai. Kachan a ngai chu kei ngai hin, kangaito a kahile, hitobang inchen, hitobang pa kihi a. Mo inei theina mo ten, mi chanu ten, pute chanu, ahilou le, mi chanu te, mi chanu ten, eidei kei ngai thei a le Pathen thilpeh. Pathen thil thonpeh. Athon mong mong a Pathen eipeh ti kamu jal a, Nenem hung ngai jong chu, taona kaman a Pathen henga maicham kasem ahi. Chuna chu kamou dia kaki confirm in, ahin kapute koma kathum naipoi. Chapang a chu ban a hung chala tuni nikho hin kun va hin. Hi hin. Tuni nikho hin. Nabonchauva jouse chunga kipa thu kasei. Tamtah sei ding jong kanei nalai in hijongle, tamtah chu hung kiha sei dan tin. Mo le ha, mo le te kha te, mo le te kikal hi keima experience neocha kasei hin. Hichun mo kiti hi, ahung ding teng le, ate le akhang jong anu le apa dinga anung ngai hi. Asu, kachanu te, kachapa te jong, ahung nu sopi sanggam a dinga anung masat ngai hi. Hia chu kei insunga hi, koi hijongle, sabu sen le se jou lou dinga kamu hi. Ajeh chu, ka insunga hi kacha, kaji kacha jouse mo kanei phat jongle, mapa kanei phat jongle, mapa thum kanei ding hi, mo thum kanei ding Pathen phattheibohna jal in. Hichang chu, hichang sese ding chu awareness hi ka insunga hi kachai in ka. Kei le nu jong, mapa inei teng, imapa te chu hitia ibol ding ahipoi. Imapa hitia ibol ding hi. Koi sem vanga chu imapa te achen tente, achen tente ding ngailou hi. Ti ho hi keini, Awareness kabol ahin. Chumi tamtah in gel lang le, kho sem ahin, achanu te hung jin nei le, akho langa chenpi ngai ta ti ho tamtah um mai thei, chuchu hilou. Ichanu te jineina a chu ikikum ngaisang ngailou hi. Ama veisen hamset damlona ding lai le, igache le chuchu ma hi. Hia chu, ichanu te chu mi a hitan jinei ngai lai le, nu le pan tha kinei talou a. Eima, a future ding joh chu sempi ding. Hilanga hung teng le, asopi sanggam toh, akingailut le ding joh chu, nu le pan na sempi thei ding ti pa hi. Keiho insung a hi, mi na bol hi mai thei tin, koima jong hin pon. Gamtin a ka mi vah hat kei jeh chun, politics a kilhei, gamtin kilhei jeh chun, experience tamtah kamu jeh chu. Isonum tahtah, imonum tahtah ho bang chu, ajinu phana pa, ajipa phana pa, achate le, amoute kitoh lou toh, hoitah study kabol le ken, mo kanei phat le, hiti ding hi, amasapen insunga training kachai ngai ti pa hi, chuchu, training kana chai u hin. Tunin jong, Pathen loupina kasei nom ahin, Nemnem hi, neh le chah, kil le chah ahilou le, nei le val, sum le pai ho vang chu kasei thei poi, ahivangin, Nemnem kiti hi, kei insunga chu, gentheina toh lou ding, Pathen loupina kasei hi. Mo phatah kakisem ding ahi ti, kapute jong, lungmong tah a, nachanu, kanao, kamonu hi, lungmong tah a neidalhahpi ding uva, tunia kapute kati ahi ve. Hichu kei sangin nu na ngailun, thu le la kiti ho hi, vaihom kiti ho hi, pa vaihom athip lou vai le insung kitohna um. Administration chu tamtah kitol pu hin pate hin. Pate administration toltohna chu chate lhasam lou in ti hi pu hitin. Gentheina tamtah, minsetna tamtah, phalouna tamtah kitoh jongle, kalha lou chu Pathen ahi. Pathen kalha lou jeh in tunin Pathen in chan gei a sangtah a tung hi ti. Kamu jeh a Pathen vel kathangvah ahi. Pathen in nalha tan lang hileng, tunia kachapa jong marriage lou ding, kachate jong service anei lou ding, tu jong kanei nailou ding, mo jong ni kanei nailou ding. Kei jong hi hoina ham khat na hi kavah mang mai thei. Inu hi mai um talou mai thei. Ajeh chu inu ipa hoilang lang ipi kisei thei lou, isopi la um lou, hoilang lang ilhun jong kihet talou jeh a chu. Ahin, Pathen akikoicha kei, Pathen akinei jeh a chu tuni nikho hi, minsetna tamtah kitoh hilang, gentheina tamtah toh jongle, kachate hi, munou in achate koma hitia kokhum cha kei a, kaumpi jeh a tuni nikho tobang hi Pathen loupina iphondoh thei ti hi, tuni navel le mipi jouse koma avel a kahin phondoh kit hintin, kakipana kahin sei chu chu hintin, hichun gentheina te hoi sei le, agel them ho hin, agel them, agel them lou mi musitna jong nei hin. Kimusitna ding ahipoi, kahin tu kagentheina te ho jal Pathen in chan eipeh na te kipa thu kaseina joh ahi ti pa hi kahin sei nom ahi. Tuin, insung mite phat ahi jeh chun, thu tamtah hi kahin sei be kit talou ding ahin. Tuni nikho a, sei masa ding kahin sei nung kah ding. Tuni nikho in VPC General Headquarter hin, VWA hin, YVA D Phailin Zone mite hin, abon uvin ahung uvin, amaho jouse chunga vin kipa thu kahin sei kit hintin. Chuban le, gamsunga chi tunia hung kalson upa ho hin, social leader ho hin, chule pastor ho hin, chule, kamo masa Kikim te family hin, tunia kamo te, tunia Kigom te family kapu te ho, chilang pa le sungte, kasungte ho jouse, nangho jouse chunga velin kipa thu kahin sei, jana jong kahin pe kit in, phat hi kahin chai ding ahitai, thilpha neocha kabol nom umin, tuni nikho, natohna, jan gam khat a iboipi thei u tamtah um ahi jeh chun, ajeh chu Phailin houbung hi seima bang uvin, kalhom uvin, kakilungto uvin, kanatoh uve heavy. Hiche hovin hi, Mangboi te, Mangboi jinei ding akiti phat nen hoilang a lamkai te namai hintam, hichan hi kilut ham ham hin, kala thama, houbung jin thu kaman nalai u ahi jeh chun, kapachat in houbung lamkai te hichan gei khut uva, kilom tah, naote ho marriage thei a, in thupi tah hijongle, houbung thupi, houin thupi tah hijongle, Pathen kaikhom, Pathen houin thim kaikhomna thei meimei hichan ilhut nau chunga houbung te chunga kipa thu kahin sei kit hintin, adehset in keiho family in kipa thu kahin sei sonson u hintin, Chua hin, thilpha kabolna ding uva hin, anu hung ding don tin, anu toh in bol jing in katin. Le Benu, hello, le Benu hung ding doh tin, Benu te, Benu toh nu toh kithum tin. Chua ken min hin sim in kating, kan sim. Chua kan pi chai chai le, keu phat chu hin chan chu mi hung min tin. Amasapen a dingdohpi dingin, kin thempu a ipanpi Pastor pu, ka masapen in tin. Abana, Pu Solet, Highland Haosapu, ache tam. Abana, upa ni kanei uvin. Upa Haothang toh, Nulampa, Upa Lenthang ding toh nin tin. Chule tunia phaltah a vaihompi pa, conductor pa ma jong. Chulanga phone khat san hei le phante. Chule, imalam jousea, houbung chairman Pu Nangansi, houbung secretary pa, ka Nulampa, Nulampa jong ding doh lang. Ama jong, phone khat kipa, thilpeh phone khat sepi jong kati. Chule, houbung ten jong. Malam jouse na boipi u hijeh chun ka vet u le, keiho family ka vet u le, mo demand noi pon. Pathen thu, houbung lamkai ho le, pastor dang hung tin le, Pathen thu seiya microphone ta koi hi, an na diu pon. Ahivang kilve ding nom nom mai chan lang la sei thei ding tia hi, ka le thilpeh, houbung te thilpeh khat ka nei nom uvin. Hiche hi houbung chairman pun, ding la pi le phante. Chule, chule tuni vai kikopna ma decoration a, malam jouse a ina kithopiu khanglai te, khanglai te hiam lou vai le, imacha kibol thei lou hin, khanglai te sum jong neilou, oi, koi houbung a sum khanglai te hahsa mama kiti chun, tampi jong kipe jou pon hijongle, khanglai te, mo lang, khanglai chairman, monu le mopa min a kabol thei kham kham jong kipe jong kati ve. Chule bana, lasa teni hi koi chom hi koi chate ahi. Hichun joule, mun dang a artist minthang tahtah nei sa mai thei. Keiho chate hi bou. Hia chu chate hia chu, inu phat phat jong ding o to ti dinga chu kiko in lasa va them ahin. O jong hin kapachat mama jing in amani jong. Akin adang tamtah te hon dalha uva, dalha hon a. Keiho, nu neo, pa neo te, kana la thei jal in amani chunga kipa thu kan sei in tin. Lomcha jongle, artist teni jong. Envelope khat khat kape nom in hung dingdoh in tin. Tunia, Polanga Pu Boipu le, Pu Boipu jong chu chilanga thei le, mi, chilanga hin, hung ana mel kimu thei le, kipah kasa e, Pu Boipu hi keiho Churachandpur College kana kai lai uva kaloinu nungsang ahin. College, Churachandpur College kana kai lai uva hi, ama hi Vice Principal ahin, ama chunga Principal chu GC Saikia ahin. Ama hi chilanga kanom in, Ajou le mi jong mu hitin. Tuni hi neokhat kan bol chun diu diu na phat time kan lah nau hi, langa in un te ho jong khu va, neokhat va da hi. Kikhen le nu, ne lua chi kha diu ja ka gim sa ji vai, keiman tai phat ta kan lah chun chun hin, hethem u tin. Hichun, ma, Churachandpur College ana kikai lai a hi, neo lai jong hi diu tai sa, 93, 94 langa hi, Churachandpur College ana kikai lai a hi, a Vice Principal hi. Ama hi, boi ko chilanga khat hi mong mong ma, ima na ki present jo hi jong le, ka Vice Principal hi nai. Mi pupa lo ni. Chuba chung to e. Ama hi keiho Vice Principal ni kiti le chu hen mama dan ni ta. Hijong hi, Pathen jal a tukum February kum 51 kahi tai. Kum 50 chung chu kahi tai. Eiva lim hi, ka lim hi vele chun u, ka chapan jo mei thei hi na. Ka kum san chu. Chu hin, keini pi jong le tuni nikho in. Genthei tah in kon a kimanna Pathen, phattheibohna te ho jong kasei tan, Pathen dinga kipa thu kasei. Hiche kasei doh theina chu chate jal ahin, aban ban jong um tou nan tin. Aban hi bolkhel toh kilung dem tah kavet ji jin, kei a dinga chu kimsel ahitan kapi ding te ho thilpha hin chule dang dang te ho jong kan bol tan, chu hin tin tuni nikho a, keiman phat chomcha, phat kan lah na a, kasei khel kasei vang, kasei lhing le lum le, alhing le lum ai le alhing nei lah pi uvin lang, kasei khel lum ai le, nei ngaidam uvin lang, kasei kha te ho jouse hi, ibonchauva, phatchomna nei na ding uvin, Pathen in phattheiboh tauhen. Chule kala dei dan chung kiging hon u, Pathen in. La, ang kiging hon ta hiam le, la ngai tah khat artist langa teni jong, la ngai tah khat nei sah pi kit na la ti chu, keiman a request kahin bol hinte, kipa ichan tante. Tun, kipa thuseina, Bepa, ama phat ana pin. Hi program hi abul a pat a, achaina chan gei hi, kipa thuseina hi, ahinla. Abul a kona, tuchan gei hi, kipana nikho ahi toh kilhonin, kipa thuseina hi soh kei in, ahinla. Kin khat a kinei le achaina chu abepa khat chun kipana hung khum kha lou ahile. Hithei lou dan a program um ji dan ahi jeh a chu, pa thu kan la hin. I kipah soh kei uvin, hinla, kipana chung chun a, vaiga kipa thuseina i hung tauvin, hichan in pui lung uva, Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Tengle, chahin, kipa thuseina hijongle, insung mite langa konin kabol jong kha, kabol nom u khat aum nalai in, hiche chun hin pan masapen in katin jou phat tengle, abana kipa thuseina, vailhah kipa thuseina pa chu jom in katin, tuni nikhoa, chapau Mangboi, apu, ama jong hi insung mite phatna, pute hina phatna, phat mun hung luhpi pau jeh hin, program bana chal thei cheh le thei nom in, kipa thu chunga kahin phong in, chubanin jong keiho insung cha jongle na, insung mite a konin thilpeh khat jong kaga bol be nom uvin, ama jong chu kipa thilha in sanpi ding kahin temin, kabe nom le phante, apedoh dingin. Chongboi hung lang, tuin kapu pau, tunia pute phatna imanpiu, pu pau hung ding, pu pau minte. Ding do. Phat achai in nung pen ahitan. Tuni hitabang program. Jani chana chu phat kiman ahile ki nervous thim ahi, hichu. Mounu hi a kithum nai na hinla, in a kilut mong mong nailou jeh hin, jole seikhel kinei kha in, jole puten in le pe kha diu ham ti jal a in. Thusei kiveng pum pum in, akium in tuni vang lungmo lungmo mong tan, hijeh chun amasapen in tuni program a kin le dong a, mun tina um, u le nao, hung lhat uva program ho iga bol hi anom le jing chun achunga hin adehset in, hitabang program lolhinna ding hi amasapen in, tunia imounu Memboi, anu le pa lunggel theina jal a program hitabang hung kigong thei jeh hin, tunia chanu Nemboi nu le pa hin, a insung mi chengse le tu le be ho, tunia a u ma hunga hung kalson ho jouse chunga insung mi thalheng in kipa thu kahin phong in ahi. Nangho lunglet jal in, nangho lunggel thei jal in, tute chu tum kachang uvin, tunin tute tumna program kin loupi tah ibang thei uvin. Hijeh a hi, tute na ngailutna u Pathen in aga hin soh tei inte ti kaseidoh nom in ahi. Abanin, Khotol Haosapu, Pu Solen in, hitabang kho nanei in, kho nanei jeh in, ama lim noiya, tunin keiho in program nomtah in kakigon thei uvin, hijeh chun hitabang kho hin nei a, khopi hin sem a, anoiya kingaina thei a, keiho kaum thei jeh u hin, Khotol Haosapu chunga kipa thu kahin phong kit uvin. Abanin, chuho jouse chunga Pathen le mihem kah a palai a eipanpi uva, Pastor Pu chunga phat man tamtah aman eipehdoh peh uvin, adehset in jong kabe pan seitan, ama hi hilai a kona pastor transfer hita. Ahivang ngailutna jal a hung pang teitei kit ahi jeh hin, deisahna le ngailutna kachan pau hi aloupi in, hichun pastor pa chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Abanin, tuni, keng le kang a kona hung kalsong haosa, upa, teng le, injual, kabepa sei bangin, social a lhaipi lamkai ho, ngailutna neitah a hung kalsong ho, teng le achaina chan geiya hung pang ho jouse chunga jong, Pakai minin kipa thu kahin phong kit in, chubana, hitabang kin loupi tah bol theina ding ahin, houbung ho, pan in lahpeh kit uvin. Mou hi kathum u, athum veina dinga kona hi houbung ten, eihung lamkai peh uva, anikho le phat ho jouse jong amaho in eihung tep peh uvin, teng le tuni kin loupi tah chan gei jong amahon eigonpeh kit uvin. Chuti louvin jong, tha le jong tamtah asen be na ban uvin jong thilpeh phatah tah eipe kit uvin. Houbung ho chunga kipa thu kahin phong kit in. Chubanin, nute lang jong, houbung sunga, abahkai a nute jong tilkhouna le kipa thuseina jong einei peh uvin, kipa thilpeh jong einei peh uvin. Chubanin, jani khatvei nia kona, noma kichol man louva, hilai houbung khanglai ho jong, achung uva, avel vel in, alom alom in kipa thu kaphong uvin ahi. Ajeh chu khanglai te hi, adehset in jan lhah jing jong, baro pung khat chan gei ahi, hauva hitabang a chu jouse hi, whole arrangement asung lang in lang ko lang hi jong le eigonpeh u ahin, chuna chunga chun, khanglai te chunga jong kipa thu kaphong uvin ahi. Abanin, program kigonna chunga, program jem hoi dinga hung panpi uva, artist teni chunga jong kipa thu sangtah kaphong kit in, lasah athem hanin, amel ahoi hanin, teng le, lasah hanin jong mipi asulip mama jengin. Hichun amateni jong Pathen in phattheiboh hanin tin, tuni nikho a program jem hoina dinga vahchoi la, Pathen la asah ana han pa hi, malam hinkhoa jong Pathen in damna pe han hen lang na, keiho program tilou program hoi tamtah jong suloupin pang hen le ti kadeisahna kaga phong in. Abanin, mipi tunia, tulai hi phat man tam lai in masanga chun sapte hin phat hi sum ahi atiuvin. Ilung ana kidong, ilung ana dong in. Iti dan a sum phat chu sum ithei ding ham nakiti. Tulai ni ho kang an phat a. Hijeh chun ingailut tenten tilou. Ina jong program a kipang jou talou. Kap tamtah kimu, kap tamtah imu lah a jong kilheng khom a. Alou thei lou a ivel ho chunga bou kikal sung jou. Tin insung khat jeng jong chu nikhat a program tamtah kimu khom a. Inko a kikhen a. Nang hilang a, nang hilang a ta kikhen jeh chan gei chu. Tulai boi lai ka ngai tan. Hiche na chunga program a hung kalsong a, khotol a hen, jeh le vei a kon hijongle, geng le kang a kon hijongle, hung kalsong ho, teng le, hall sunga tou hen lang, pam langa kon, pam langa tou a, pon tho ta, einga ho hijongle, nabonchau chunga, program achaina nunung chan gei a, pan la jeh uvin nachung uva, kipa thu kahin phong in e. Chubanin, injo kabepan jong aseitan, chuna bana, tuni nikho hi, injo MLA pa jong hungin. Keiteni hi, tuchung hi kakibechat tu han hi, kathip han le program kichai ding hung kitoh in. Hi, dehset in, jolpa hi houbung lama, houbung chairman ahi. Kabepa hin, kei kahin. Min asei le, akam tam che, thusei thei che ti diu hin. Ahivang tu chunga kihou man lui la program kichai ding nau min. Hin, ahi chu, tarik tuni 26 ahi. 24 ni ahi, man le mol khum ding ahi. Ahi chu kei jong hin, kihou masa dum lui la Guwahati a kona kan del a. Mankhum nikho chu dim, khat Kangpokpi a kona hi kan del. Ahung lun lun a pung 3 kitoh chat. Kakigot uva gari a, gari kahung touna line a kona kahung kum lhau a, keiho gari a katou uva, song gel kajot jeng uve. Hichan gei chu, achu kihou man lui la hi, program chena hi. Ahivang a hi, kasei khel u tam, kasei khah u tam, kabol u, ipi ti kabol u tam kahe talou. Pute hin, ngailutna i ngailut u le, ima jouse ngaidam kachan, ngaidam kachan jal un. Tute hi, pute jal a hi, ipi ham, aloupi khat in kaumdoh. Hiche hi Pathen phattheiboh, pute a kona kichanna masatna pen ahitai ti jong kaseidoh nom in. Tengle, khat gasei kit ing katin, janhi mou kilhahna, kangainom pen tah chu, khanglai hon la asauvin. Ala sahnauva chun kangai nei, kei hi ipi ti ham, injo a kabepa toh kakihou jeh a masei ji tabang banga hi, mi homtho cheh cheh kahin, kei mi homtho ma, mi homtho kahi. Ahile, khanglai hon la asahnauva chun, asa aja hingnun hung pangin ati laitah chu, kalungthim akhoi kakhel khel. Chun tulai khangthah ho hin ji nei uva le, numei khat le pasal khat cha nei u le, ngah dei tai ti lele ji uvin na. Chu, asang aja hing ding chun ni lele hi na, asang aja hing jou lou ding hi na. Ahinla chulaitah chu, pute ngailut kichanna chunga, khanglai te nang vahchoi la, chu chong pan khel khel chu kakipah e. Pathen in phatthei eiboh uvin tin, kabepa insung jong, pung inte ti hi katahsan e. Tengle, tuni nikho a program ho jouse, chai thei dinga i umnau toh kilhonin, injo le, ikhen phat tengle, hung kalsong ho jouse hi, koima an ne louva kile i um lou hel diu ahi. Hithei kham kham in kabepa in neh ding an kong abol in, hijeh chun hiche kabol pau hi, atui le tuilou pa kahe tapoi. Ahinla, tute hon, tuite dinga tom ngai tah jan in a kona boipi u ahi jeh in, tuite ding katahsan in ahi. Hichun, bonchauva, an neh soh kei uva, tah i neh soh kei uva, kipah tah a in lama i kile soh kei diu ahi ti hi kaseidoh nom in, an i neh ding dan hin jou phat teng hilanga hi, tute ho hin, acha ho hin, bu me ho, hopna hin sem uvin tin chulai a khu i kigol uva. Tengle malcha thah lou jong aum in, tulai malcha thah ne thei lou aum in. Malcha thah lou jong aum in, bongsa ne thei lou jong vohsa kibol in. Hia chu boncha ne thei thei ne diu ahi. Tengle, achaina keiya, gasei nom kit chu. Tuni nikho a, Eiho jouse a dinga, jani lha a kona, cho le gim thu seilou hela panla, tu le chate ho na, pan hinla, tute ho, lhacha ho, tengle houbung lam panga jong houbung mipi ho, eikithopi uva panga an neh tui don, tengle jani lha a sa le nga eibolpi ho jouse chunga jong kipa thu sangtah in kahin phongin ahi. Nangho cholna vanga hi, tuni nikho a hi, inneite hi maipah tah a, mipi toh an kong soh khom ding ahi jeh uvin, hitabanga lhachatna a pan hinla, tute ho jouse chunga kipa thu kahin phongin ahi. Mihem hina a, seilhinglel koma kingaithem utin, keima kahung houlimna kipa thu a kahin seina chan chu hintin, seilhinglel um ngai le, asei ahina ahivang la, hilai kah chakhat chu ahaimil kha ahin, alunggel a um nai ti neilahpeh diuvin kahin phong kha, kipah e, chan chu tante. Tua hi kikhenna lam thung hi ding ahitai, kikhenna taona ahitai, mipi ho imui jep tauvin. Neokhat, ian neo alut jepna ding la khat ana ngai u hite, ana kisim utin, aban le kikhenna taona hile, ani na hung hi bai bai ding hin tuin, Nu Chongpi lasa ding ama phat ana pe ding. Tua hi kikhenna taona ahung hile, an nehna ding hung hi paipai ding ahitan, thuphon neokhat hin nei katin. Hiche lai kikhen khen le hin, mounu te ho ahin, anungjui ho ahin, houbung lamkai ho sese toh, upa teni toh pastor pa jong a in a thah ding ahi jeh in, minu mipa te ho ajui thei chen chen jui u hitin. Chule ahung kikhen khen le hiche lai hin, insung mite ho lim kikappi nom nom uva ahile minute 5 vel ham phat hung kipe tin, chua chu akin thei pen a lim nakikap uva, nakikap chai chai le houbung mipi te, houbung lamkai ho sese in, mounu le mopa le witness te toh nungjui ho sese in a ga thah ding u. In a ga thah chai phat le amaho sese hung kile ding u. Chuphat le chun an aneh pan ding u ahi. Hiche chu ikihetsah u hintin. Chule an neh ding dan hi, haosa ho sese toh, houbung lamkai ho sese le mou nungjui ho hin, chulai Sunday School Hall a khu ineh diu ti chu hintin, chujou chule, amaho hi photo shoot che, ache che lou pa vang chu kahe tapon, chule keiho mopohna ahi tapon, ache nom le amaho thu hintin, chulai ahung kichai chai le, khanglai ho sese hall kasuh theng paipai diu. Tuni mama thil ho hi kathah doh paipai diu ahi jeh a chu, photo inei diu ahi jongle neokhat kikinsah diu hitin, ti chu ikihetsah u hintin, chule tuni nikho a, phat hom toh kahung pan a, pungkal 3 sunga hi chai teitei ding ti kagot jeh a chu ahoi thei pen ding le agang thei pen dinga phat kahin hop ahin, mihem hina bolkhel, seikhel, tohkhel tampi um ding ahin, hiche ho jouse chu Pakai minin kingaidam u hitin, chuchu kei phat hung hintin, tun kikhenna le ankong taona hi upa pu, upa le, upa ho thu hin nei intin, ama hin nei chai chai le, ajo a kasei ho sese, hiche dungjui a chu hiche hi tante, kakipah e. Nabonchauvin Pathen geldoh na, namang peh u hite. Akhang akhang a, achate kingaina le kinepna, tukhang a, adeh adeh a, atahsan te ho kingaina Pathen, nachate neilungset uva, damna hinkho neipeh. Phat apal pansa, tu phat achai chan gei ahi, damdam in nangman neihin chin uva, eisuboi thei u gamtin gamtang lah a nangman neiladoh uva, damsel a kachai thei jeh uvin namin kathangvah u ahi. Mihem kahiuvin Pakai, katahsa u neilamsah uva, gilkel thei dangchah thei a neipoi jeh uvin namin kathangvah u ahi. Tun jong kahinau jal a kona tahsan jong ding kahi. Damna hinkho neipeh uvin lang, kaneh ho kadon ho hi, keiho dinga tahsa le lhagao vang khantouna le phatna ahi a. Oi sunga kona kaneh lut ding ho jouse hi, katahsa u damtheina sohtheina dingin phatthei neiboh be peh uvin tin nakoma kahung taovin ahi. Ana jouse le, akikhom jouse, tuni kingailut u keu hilouvin, aphat seh a kakingailut nau apun be theina dingin, kalungsung lunga nangman phatthei neiboh be peh uvin lang, neikithopi uvin tia, tu phat kakikhen kon ban hi kataona hi, eiho hing uva hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min in eisanpeh uvin. Amen. Chung Pathen vangboh jal in, chunnu naobu phukeh in, senneu a kon su. Ka lamto uvin. Hiche hi. Ka mo hi, ka mi hi, ka lamto uvin, hiche ka hinau, ka nam pon veu hin, ka sang uve, tule. Vangpe ka chan, ka lung ka lhai nge. Niamhoilhing Baite ahi. Kadin chamkim le monna ei pe tai. Nang vang na lungdam ei pe Pathen, loupina chang jing hen. Ka lungset jing e, ka ngailu jing e. Kum khosot in ha kong e. Chanu lang hon cha chu ready tam? Ready ta na. Ele, kipa umin. Ipi pi le, kinei nom ipi nom jong le, vailunna taona pa hi mangchai doh pan, jou phat teng na. Aban na cha le tiuvin, ipi jong le Pathen lungset jal in kin jouse chai uvin. Tun vang imi sao chu in lung uva, i kipui lhung tauvin, hichan geiya mo in puipi uva, in puipi uva, in lamkai pi uva, Pastor pa le, houbung chairman pa le, houbung ho chunga kipa thu i sei uvin. Tuhin, imi u i sao ahi nau lhingset ma jouse chu kin i chai tauvin, chun toh kilhonin. Mi jouse tam nai, um cheh na jong le hen tuni in Mangboi dinga, tuni a, na. Pastor pa in, ama houlha cha jong ahin, ama dinga jong, amo jong ahin. Hijeh chun, ama in vailhunna taona hin mangin tin chu kichai chai le, chanute hon, vailhun cha, i pute uvin khulanga in pupi, in pohsah pau na, vailhun cha chu, i don pai di phat teng le, kin dang mang ding chun aban chal tai ti o. Un, Pastor pan ko ti ve. Bon chan ging lang, kipa chu seina. Pakai, hingjing ka Pathen. Vannoi leiset mihemte nasemin. Nin le changin boh chom chom anei bangin, phung le chang chom chom kana nei uve. Tunin ka monu hi. Masang lai, ama phung min Touthang ana hi jongle tunia insunga hi, Baite te insung lut tah jeh in, Baite nupi dinga neipeh tah jeh uvin nakoma kipa thu seina min kathangvah e. Te ho thumna mun le, an neh tui don an kibolna diu, aimut vah jing thona diu mun ahi tah jeh hin, masang laiya ana gei khahna lou mun, leiset ahi, hijeh chun tunin nangman, ama dingin, kachanu dingin, athah peh a nasuhtheng a ama dinga, thamonna le lungmonna le damtheina le phattheichanna, in mun sosah din nakoma kataovin ahi. Ka insung uva cham le lungmonna monu ahung lhun banga hi, lhagao a kona hiche cham le lungmonna toh hung vailhung din nakoma kataovin ahi. Tuni kathilbol kanatoh ho jouse hi, tua pat a, kamonu, kachanu, kanaonu, kaunu hung hi ding tah jeh hin, alunggel ahinkho, angaitona jouse hi, masang lai nungah ahinkho, nungah lunggel hitalouva, minu khat dinmun a hung ding ding ahi tah jeh in nangin, chihna le, thil hetthem theina le, vaihom themna napeh din jong nakoma kataovin ahi. Ijakai a atehte ho lungtoh ahi a, ama atehte hon jong angailut uva, hiche insunga naloupi phondoh um theina din nakhut a anlhan a, thangvah toh koma kabonchau thakhet a, ka Pakai Jesu Christa mina nakoma kahin thum ahi. Amen. Le chanute hon cha chu hin sung lang, vailhunna cha chu don taute. Mizo te hon tua hi marriage cake cut diu. program jouse kichai ta tin, inneite hin don lou in hung koi diu em het na. Ole, ole. Ipi hile tuna keiho hi, Hongnao Pheisabi chanute, anite le aute sese hi, kahung kitho uva hiche bel le chini hi, hiche kahin pe uve, ipi sei ding jong um hih e. Tuna mounu kipa um behseh in, ama jal a tuna ikikhop thei jeh uvin jong Pathen ithangvah uvin, hiche hi amani a kichin hon dia, anite, auten, hiche hi kahin pe u ahi. Hiche dimset hi aneh diu hi, nao nei hon ding o. Chilang hung ding o, chilang hung ding o, chilang hung ding na sei o. Ni la mon an piu hin, presented to Thanglinmang Baite, by Silhu, Nulam ho. Kipa um in, tuni nikho a kholang hall program langa chu bol ding ahi ni jongle. Keiho insung kiti le Baite lah a jong kholsung boh sung kahi. Kaboh sung uva chu chate numei hen lang pasal jongle marriage bol a um ahile nute hin adon khom thei jat jat hung adon uva chu chu kipa thilpeh a pe jiu ahi. Tu chunga hi alamkai lang ho ahung lou jeh a chu khulanga chu ading doh ding um talou ahi. Hiche phat a chu ilang joh ahi, ilang joh a kibol tan ti ta keiman. Kan pu ahung ding doh kahi tan, nute bol ding hijongle, um talou jeh a keima hung ding doh kahi tan. Tu chunga an don lou khom chu, hin peng kati chu kei phat kichen hung tan te. An bol jong kani hi, hita hi an don lou hin pe. Hi sukna nei kum uva, hung doh lou. Ei ngaina ho, mi tamtah pi in thil le lo chu in polanga reception a apeh u ahi tan. Hiche tilou a chu sum le pai neokhat ana um in, hiche pen chu kahet khel lou ahile, thil le lo ho chu akipedoh hita le akilom in. Sum le pai hi finance pan ana pedoh nai chet lou jeh a chu pedohna kan nei hin tin. Total a hi 13 le 130 hi dan ahi in. Hiche a chu, hiche lekha man hi kipe nailou hi, ti chu toh iga het tha diu hin ti. Mumon te in a khu ahi in na, Mangboi. Mumon te in a khu bat na kila hin, hiche pa hi, in nei lang ten na clear tha diu hi tan ti. Midang dang sangin be pan hung lahpeh leu kipa um in ti. Tinge ga lang. Ai houbung ho fel na kipa um e. Enge, chan chu ka ga man thei hin ti.